Tshikondo atshi tshibungi tshionso tshia bayidi kuvulanganatshi. Les hellénistes murmurèrent contre les Hébreux Ke bena Helleniste kubobu kunungana bua bena Ebelu. Parce que leurs veuves étaient négligées dans la distribution qui se faisait chaque jour. Bualu bavua balengulula bakaji babu bakamba mu diabanya dia biakudia biakadi biabanya dituku dionso. Les 12 convoquèrent la multitude des disciples et dirent, Ke bayidi 12 kubikila bena kuitabuja bonso tshibungi tshiabu kubambila ne. Il n'est pas convenable que nous laissions la parole de Dieu pour servir aux tables. Ne kabiena bikumbana ne biakana bua ne tuikale mua kushiya kuyisha kua lumu luimpe bua kunuabanyana biakudia nansha. C'est pourquoi, frères, Ke bualu kayi bana betu, choisissez parmi vous sept hommes sungulayiku bantu munkatshi kenu mwanda mutekete de qui l'on rende un bon témoignage, badibo bafuidila bujadiki buakane ne bulelela, qui soient pleins d'Esprit Saint bantu aba bikala bula ntenta ne nyuma wa tshijila et de sagesse, ne bikala bula tenta ne lungenyi lupiluluke et que nous chargerons de cet emploi. Ne bobo bikala mua kutungunuka ne mudimu ewu. Et nous, Ne twetu nous continuerons à nous appliquer à la prière et au ministère de la parole. Twetu ne tuikala mua kuditwa mudimu wa masambila ne kuyisha kua lumu luimpe. Cette proposition plut à toute l'assemblée. Ke dijinga dikusankisha musumba munu wonso wa bantu. Ils élirent Étienne, Ke bobo kusungula Etienne, homme plein de foi muntu uvua muwula tente ne et ditabuja d'Esprit Saint. ne nyuma wa tshijila, Philippe, Filipo, Prochore, Prochore, Nicanor, Nicanor, Timon, Timon, Parménas Parmenas et Nicolas, prosélyte d'Antioche. Ne Nicolas uvua mulongi wa ku Antioche. Ils les présentèrent aux apôtres Ke bobo kuyinabu kumpala kua bapostolo qui, après avoir prié, bamana kubasambidila leur imposèrent les mains. bakabatenteka bianza. Que le Seigneur ajoute des bénédictions à la lecture de sa parole. Mukelenga abeneshe dibala dia diyi diende. Amen. Amen. Ok. Nous sommes en train de voir la conduite, l'ordre et la discipline de l'Église. Tudi twenda tuyila lwendu bulongama ne tunungu twa mu bulongama bua ekelezia. Nous allons arriver à étudier comment nous devons nous comporter dans la maison de l'Éternel. Ne tudi tufikila bua kulonga ne twetu kujandula ne mushindu kayi utudi ne tshia kuditwala mu nzubu wa tshiendelele. Cela nous amènera au placement de certains offices dans l'Église. Nunku atshi ne tuikala mua kutu- kuya netu tonu kuditeka dia tusumbusumbu twa midimu mishilashilangana idienzeka munda mua ekelezia. Cela nous amènera à étudier comment nous devons nous comporter quand il y a des difficultés dans l'Église ou quand il y a des difficultés entre frères et sœurs. Ne dilongesha ne dikala mua kutuambulisha bua ne tuikala mua kuditwala tshikondo tshidi bikalangana kumpala kua lutatu kampanda lutufikile ani bualu kampanda pankatshi ka bana betu babalume babitani Et les babakaji. différents principes que nous devons suivre pour aboutir. Ne tunungu tushilashilangane tutudi ne tshia kuyila ne kutumikila bua tuetu kufikila ku tshiena bualu. Les jours passés, nous avions dit, Matuku adi mapite tuvua bamba ne Dieu est le premier ordonné. Nzambi ke muena bulongama wa kumpala. Il aime l'ordre Munanga bulongame et place chaque chose à sa place. utu wateka tshintu tshionso pa muaba watshi. Voyez-vous, Nudi numvua? Dieu dans sa grande sagesse Nzambi mu lungenyi lwende lupiluluka ne lunene a constitué le corps humain ke yeye kufimba ne kuibaka mubidi wa muntu de plusieurs organes. kuwenza ne bidimba bia bungi. Et ces organes sont les agents de différentes fonctions. Ne bidimba ebi bidi bikwate midimu mishilashilangana ku mubidi wa muntu. Par exemple, Tshilejilu, les jambes sont les organes de la marche. Ne mikolo eyi idi yo yikwata mudimu wa kwenda. Les poumons sont les organes de la respiration. Ne bisulusulu ke bidi biambulisha ne muntu wapuya kana. Les yeux sont les organes de la vue. Ne mesu ke adi amona. Mais le cerveau Kadi bongo est l'organe qui a pour fonction de coordonner les autres organes. Ke tshiapu tshinene tshidi tshilombola bidimba bionso bia ku mubidi wa muntu. Écoutez un peu Saint Paul. Umvuayi mudi Munsantu Paulo Dans wamba la lettre qu'il a écrite aux Corinthiens, mu mukanda wa kufundila bena Kolinto. Nous sommes dans 1 Corinthiens chapitre 12. Tudi mu Kolinto wa kamwe chapitre ndo 12. Nous allons lire le verset 12 Tudi tubala kanunkenda ka 12. Pour sauter, lire le verset 14 à 25. Tustumpika bua kubala kanunka 14 to kanunka 25. Paul écrit ceci. Paul udi ufunda wamba etshi. Car Bualu comme le corps est un et a plusieurs membres, mudi mubidi muikala umwe ne mwenza ne bidimba bia bungi et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, Mudi bidimba byonso bya ku mubidi nansha mudibi bya bungi ke bidi byenza mubidi umwepele. Ainsi en est-il de Christ. Nunku ke mudibi kabidi bwa Kristo. Ainsi, Nunku le corps n'est pas un seul membre. Mubidi kawena mwenza ne tshidimba tshimwepele. Lorsque Paul parle de ces choses, vous entrez en esprit pour comprendre ce qu'il veut dire. Padi Paulo yeye wakula bwa mubidi wewe bwela mu nyuma bwa kumvua ne tshidi musu kwamba ntshinganyi. Ainsi, le corps n'est pas un seul membre, Nunku diba adi mubidi eu kawena mwenza ne tshidimba tshimwe to. Mais il est formé de plusieurs membres. Kadi mubidi eu mbaufimba ne bidimba bya bungi. Si les pieds disaient, Makasa owu mua kuamba ne, parce que je ne suis pas une main, Bwalu mema tshiena tshianza, je ne suis pas du corps, nunku tshiena tshitupa tshia ku mubidi to. ne serait-il pas du corps pour cela? Nansha nanku katshiena tshitupa tshia ku mubidi anyi? Et si l'oreille disait, Ne ditshi diodi mua kuamba ne, parce que je ne suis pas un œil, Bwalu meme tshiena disu e, je ne suis pas du corps, mbuena kuamba ne tshiena tshitupa tshia ku mubidi nansha. Ne serait-elle pas du corps pour cela? Nansha mudi disu diamba se ntshitupa tshia ku mubidi. Si tout le corps était œil, Bikala bwa ne mubidi mujima uvwa mu disu, où serait l'ouïe? Nunku ditshi divua mua kuikala muaba kayi? S'il était tout ouïe, Bikala bwa ne mubidi mujima uvwa ditshi, où serait l'odorat? Nunku lununku luvua mua kuikala penyi? Maintenant, Mpindieu, Dieu a placé chacun des membres dans le corps comme il a voulu. Ke Nzambi kuteka tshidimba kana tshionso mu mubidi wa muntu mu mushindu wakadi musu. Si tous étaient un seul membre, Bikala bwa ne mubidi mujima uvua muikalangana tshidimba tshimwe, où serait le corps? Nunku mubidi diba divua mua kuikala penyi? Maintenant donc, Nunku mpindieu, il y a plusieurs membres et un seul corps. Kudi bidimba bya bungi kadi mubidi umwepele. L'œil ne peut pas dire à la main, Disu kadiena mua kuambila tshianza ne, je n'ai pas besoin de toi. Tshiena nebe dijinga to. Ni la tête dire aux pieds, Anyi mutu wambila makasa ne, je n'ai pas besoin de vous. Tshiena nenu dijinga to. Mais bien plutôt, Kadi mu kuamba kuimpe, les membres du corps qui paraissent être les plus faibles sont nécessaires. Ne bidimba byonso bya ku mubidi bidi bimueneka bwa ne bidi bikale ne butekete nansha nanku bidi amu ne mushinga. Et ceux que nous estimons être moins honorables du corps, Ne bitudi tuetu tumona bwa ne bidi bishadile ku mubidi wa muntu, nous les entourons d'un plus grand honneur. Ne tudi tubikuba ne mushinga wa bungi. Ainsi, nos membres les moins honnêtes reçoivent le plus d'honneur. Ne bidimba bietu bidi bikabiyi mpinde ne mushinga wa bungi bidi bipeta mushinga wa bungi. Tandis que ceux qui sont honnêtes Kadi pa bidi bikala ne mushinga wa bungi n'en ont pas besoin. kabiena ne dikuatshisha Dieu a to. disposé le corps Nunku ke yeye kuteka mubidi de manière à donner plus d'honneur à ceux qui en manquaient, ne ku mushindu wa ne wikale ne lumu lwa bungi kudi aba badi bikale kabenawu to. Afin qu'il n'y ait pas de division dans le corps, Bwa ne mu mubidi wa muntu kamuikadi matapuluka to. Mais que les membres aient également soin les uns des autres. Ne bidimba byonso bikale mua kuambuluishangana bimue ne ku bikuabu. Amen. Amen. Donc vous comprenez que chacun de nous ici est utile. Nunku udi umvua mpinde bwa ne muntu yonso muaba eu udi ne mushinga. Amen. Amen. Vous avez chacun un ministère. Muntu yonso muaba eu udi ne mudimu wa kukuatayi. Très souvent, lorsqu'on parle du ministère, on voit seulement la prédication. Non. Misangu ya bungi patu tuamba ne mudimu anyi mu ministère tudi tumona ne anu bwambi ke mudimu. Vous pouvez venir ici, Udi mua kulua apa, vous mettre seulement à balayer, prendre soin de cette église comme Dieu vous conduit. Wangata mu dipangadika dia kukolopa kukomba ntempelo mushindu udi Nzambi ukusonsolola mua ukwenza. Vous pouvez prendre vos dispositions pour toujours mettre l'ordre, la propriété sur la cour de l'église. Udi be mua kupangadika ne meme ne nkala lwa mu disambo tshilenjilu bua kukosa bilongo kukomba lupangu lwa ekeleziya kulongolola. Amen. Amen. Vous pouvez aussi être comme André, vous, votre problème, quand un prédicateur est à la chaire, vous vous priez seulement pour lui. Udi be mua kuikala bu Andele mudimu wende uvua tshinyi padi mwambi kuntoyi wa bwambi yeye udi kubini wende usambila. Plusieurs ministères. Midimu ya bungi. Donc ne vous sous-estimez pas. Kulu wewe kudichinkila ne wewe kwene ne mudimu wa kwenza. Ce n'est pas seulement le pasteur qui a la valeur, Ki anu mpasta udi ne mushinga ou mu les ekelezia, ministres qui ont la valeur, anyi bambi badi ne mushinga munda mu ou les ekelezia, officiers de l'église qui ont la valeur, anyi balombodi ba ekelezia ke badi ne mushinga. Mais tout le monde a une valeur et est utile. Kadi muntu yonso wa kunudi udi ne mushinga ne udi muikale wambuluishi. Parce que nous tous, Bualu bonso bwetu Nous constituons le corps du Seigneur Jésus-Christ. Tudi twenza mubidi wa mukelenge Yesu Kristo. Amen. Amen. Dans un foyer, Mu diku il y a le père, la mère, ensuite les enfants. Kudi tatu mamu pashishe bana. C'est l'ordre de Dieu. Ke bulongame bwa Nzambi abu. Le père Tatu est le chef de la famille. Yeye ke mfumu wa diku. Il est la tête de la famille. Yeye ke mutu wa diku. Il a de l'autorité. Yeye ke udi ne bukokeshi. Il a la direction. Yeye ke udi ulombola. Il a le pouvoir. Yeye ke udi ne maneme. Il a le commandement. Yeye ke udi utuma diyi. Ainsi en est-il de chaque institution organisée. Nunku ke mudibi kabidi ne tshipapu tshionso anyi bulongolodi bonso pa buloba apa. Il y a toujours un chef. Kutu amu diba dionso mfumu. La tête. Mutu. C'est pourquoi Ke bualu kayi on parle de chef d'entreprise. Tudi tuakula bua mfumu wa tshiapu. On parle du chef d'établissement. Tudi tuakula bua mfumu wa tulasa. On parle du chef de l'État. Tudi tuakula bua mfumu wa ditunga. Tout ceci, Bionso ebi c'est pour le bon fonctionnement de ces institutions-là. Bua ne bibambalo bikale mua kukuata mudimu mu mushindu muakane. Amen. Amen. Maintenant, pour revenir dans une église locale comme Jésus-Christ Tabernacle, Mpindieu bua tuetu kupingana mu ekelezi wa pa kaba mu mudimu Yesu Kristo ntempelo mutu wa kutuilanganemu comme Zoé Tabernacle, mudi Moyi ntempelu comme Aigle Tabernacle, mudi Tshiminyi ntempelu comme Daniel Tabernacle, mudi Daniela ntempelu ou n'importe quelle église, anyi ekelezi yekana yonso pour son bon fonctionnement, bua ekelezi yakwende ibilenga Dieu, dans sa grande sagesse, Nzambi mu lungenyi lwende lutamba bunene a bien structuré les choses. Ke yeye kutapulula mianda munda mwa ekelezi A placé dans chaque église locale kutekaye munda mwa ekelezi yonso wa pa kaba différents offices midimu mishilashilangana tels que l'office du pasteur, mudimu wa bumpasata l'office des diacres, mudimu wa balami l'office des administrateurs, balubulishi ba mpetu ya ekelezi l'office des trésoriers, mulami wa tshibutshilu l'office des directeurs de musique mulombodi wa misambu et l'office des enseignants de l'école de dimanche. Ne mulongeshi wa kalasa ka dia lumingu. Ces personnes qui occupent ces offices Bantu badi bakuata midimu mishilashilangana munda mwa dans ekelezi une église locale munda mwa ekelezi wa sont pa kaba mandatés badi mbabasungule et ont une charge. Badi bambula bujitu pa makaya abu. L'église leur a donné un certain pouvoir, Ekelezi mbapeshe makokeshi kampanda des attributions à assumer à l'issue d'un vote d'une approbation. Ne mbabapeshe midimu ikala bu mua kukumbaja bamana kubasungula babanyishile. Tandis que les ministres comme les évangélistes, Kadi bambi ba lumu luimpe anyi batanganisha ba lumu luimpe les docteurs, les bandokta prophètes, les baprofeta apôtres bapostolo ne sont pas élus localement, bobo kabena babasungula kudi ekelezi wa pa kaba mais travaillent dans le corps de Christ. Kadi badi bakuate mudimu nansha nanku mu mubidi wa Kristo. Ils peuvent servir dans leur église locale Badi mua kuyisha mu ekelezi wabu wa pa kaba ou aller dans les champs de mission pour gagner des âmes à Christ. Ani baya mu lwendu lwa bwambi bua kupeta ku misuka ya kutuadila Kristo. C'est pourquoi ils ont été ordonnés. Ke bualu kayi bakabajidila. Amen. Amen. Il y a 2 ou 3 jours passés, Kukadi matuku amamana kupita nous avons parlé de l'office du pasteur tudi bakula bua mudimu wa bumpasa avec écriture à l'appui. Ne mifundu twakula tubala. Nous avons dit que le pasteur, tudi bamba ne mpasata il est la pleine et complète autorité de l'église. Yeye ke udi ne bukokeshi ne bumfumu bua ekelezi. Il est la tête de l'église. Yeye ke mutu wa ekelezi. Il est le berger de l'église. Yeye ke mulami wa ekelezi. Il a le pouvoir d'échanger les offices. Udi ne bukokeshi bua kumbushewu muteka panshi wangata mukuabu bupingaji. Il a la charge de porter le fardeau du peuple. Udi ne tshia kuambula bujitu bonso bua tshisamba. Il nourrit les brebis avec la parole de Dieu, Udi udisha mikoko ne diyi dia Nzambi la manne fraîche. Mampa atshidi matalale ne mabishi. Ce sont les attributions que Dieu lui a données. Ayi ke midimu idi Nzambi mupesha mpasata. Mais écoutez, Kadi telejayi. Nous avons dit que Dieu, notre Dieu, est un Dieu de l'ordre. Tudi bamba ne Nzambi Nzambi wetu twetu si Nzambi wa bulonga masi. Et aujourd'hui, avant de parler des autres offices, Ne lelo kumpala kutetu kuakula midimu mikuabu yonso idi yenzeka mu ekelezi comme les diacres, les administrateurs, les anciens de l'école de dimanche, ainsi de suite, mudi balami balubulishi ba mpetu ya ekelezia mulombodi wa misambu balongeshi ba kalasa ka dia lumingu ne bakuabu. William Branham dit ceci dans cette prédication, le choix d'une épouse. William Branham udi wakula mudishadikidi mwane disungula dia mukaji wa kusela. Pourquoi dit-il cela? Bua tshinyi udi wakula nanku? Parce que les églises ont des esprits qui se transmettent. Bualu ekelezi idi mikelangana ne nyuma idi isambulukilangana. C'est pourquoi Ke bualu kayi il faut d'abord prier. Bikengela kuanji kusambila. Amen. Amen. Je commence par le verset 51 jusqu'à 54. Tudi tubala ku nkongo wa biambilu wa 51 tandi ku 54. William Branham dit ceci. William Branham udi wamba etshi. Ok. Et si nous examinions ce que nous sommes en train de faire quand nous projetons de nous marier, Ne tuetu mua kukonkonoja bimpe ne bilenga tshitudi tujinga kuenza patudi tupangadika bua ne tuikale mua kukeba mukaji wa kusela, quand nous choisissons notre femme, notre mari, patukadi tujinga kusungula mukaji wa kusela anyi kuitaba mulume udi mua kukusela, si nous examinions la chose à fond, tuetu mua kulonga muanda awu mu ndondo ne kuanyina bikole. Église, nous, tu dois couler bien. Parce que des fois, on s'arrête seulement pour dire il faut seulement prêcher mariage et divorce. Mais nous prêchons mariage et divorce de l'une ou de l'autre manière. Même le choix d'une épouse. Bualu bidi bikengela ne bantu bamba ne bikengela kuyisha mu diba dionso diyisha dia disela ne dishipa dia dibaka, kadi tudi tuyisha diyisha edi mu mishindu mishilashilangana, ke bualu kayi tudi tuakula bua disungula dia mukaji wa kusela. C'est un désir de l'église, nous va y arriver. Didi ndijinga dia ekelezi. Sombayi talala, netufikilaku. Écoutez, un homme devait prier avec ferveur. Muntu udi ne tshia kusambila mu muanda eu ne munanunanu. Parce qu'il pourrait ruiner toute sa vie. Bualu yeye kayi musele mukaji muimpa, wakunyanga nsombelu wende mujima. Vous avez seulement regardé à la beauté physique. Wewe wakumona anu mudi muwula matama, mudiyi mukunza tshibota banana. Vous avez seulement regardé à sa stature. Utangila mudi mupatakana misunya. Vous avez regardé à son éloquence. Utangilayi mudiyi wakula ne tshilafi misangu mikuabu tshikusankisha. Mais vous avez épousé une tiature, celle qui va t'amener en enfer. Kadi wewe usela mu tshiudi mumona ku mesu, tshikale mua kukulombola too ne mu ngena. Ce que tu as vu là, Tshiudi mumona atshi c'est seulement le corps. mmubidi. Mais tu ne connais pas qui conduit ce corps-là. Kadi kuena mumanye ne shofere udi wendesha mashinyi au nnganyi. C'est pourquoi, Ke bualu kayi? Avant de faire le choix, Kumpala kua kuenza disungula dia mukaji wa kusela, avant d'accepter le choix, kumpala kua kuitabuja mulume udi ne tshia kukusela, vous devez d'abord prier. Udi ne tshia kuanji Si kusambila. vous faites un mauvais choix, Wewe muenza disungula dibi, ne revenez pas pour dire au pasteur, en tout cas je regrette, je vais divorcer pour que je puisse encore me marier. Non. Kulu kabidi kupingana ukangamina ne papa ndi nkema be nyingalala apa dibaka didi difuansela mukaji mukuabu. C'est votre croix, transportez-la jusqu'à la fin. Manya bimpa ne tshiukadi muambula tshinkuluse webe udi ne tshia kuinenda tini ku ndekelu. Souvenez-vous que ce vœu, Vulukayi ne mitshipu ayi, c'est jusqu'à ce que l'amour nous sépare. Idiku ne muoyo too ne padi lufu lulu luimana pankatshi lunutapulula. Alors il pourrait ruiner sa vie en faisant les mauvais choix. Nunku diba adi udi ukumbana kunyanga nsombelu webe uye mu kabutu paudi usungula mukaji mubi anyi mulume mubi. Or, s'il le fait, Nunku yeye mua kubuenza, qu'il fait les mauvais choix yeye muenza disungula dibi et qu'il épouse une femme ne usela mukaji qui n'est pas digne d'être son épouse, udi kayi umukumbanyina bua ne ki mukajende, mais qu'il le fait quand même, kadi nansha nanku umuselamu, alors c'est sa faute. Nunku diba adi tshilema ntshiende yeye. Si vous, en tant que femme, Bikala wewe mukaji, vous prenez pour époux witabuja mulume un homme en sachant qu'il n'est pas digne d'être votre mari, mulume udi kayi ukumbana bua ne kalamba ya bitatu eba bana bende, alors c'est votre faute à vous. Nunku tshilema tshintsheba wewe. Puisque vous saviez ce qui est bien et ce qui est mal. Bualu bua ne ukadi mumanye tshiudi mua kuenza tshimpa ne tshiudi kuyi mua kuenza tshidi tshikalangana tshibi. Bualu mumanye tshivua tshikale tshimpe ne tshibi. Donc, Nunku vous ne devriez pas le faire avant d'avoir prié à fond. Kuena mua kuanji kuenza disungula kuyi muanji kusambila dia mbedi Jusqu'à exaucement. Too ne padi Nzambi ukuandamuna. Est-ce que disambila tshitu kabidi? Kadiena kuto. Ni chance yanyi ya kumpala. Ah, kwajiki Chance pasteur. yanyi ya kumpala. Pasteur. Uimanyina ni mwaba wa. Hein. La même chose s'applique au choix d'une église. Ke mudibi kabidi. Bua kusungula ekelezi webe wa Vous kutendelela. Devez prier Udi ne tshia kusambila à propos de l'église dans laquelle vous fraternisez. Pa tshilumbu tshia ekelezi udi ne tshia kutantela bua kusambila. Souvenez-vous, Vuluka ne les églises ont sur elles des esprits. Ekelezi idi ne nyuma idi isambulukilangana. Je vais aller directement au 54. Tuyaya buludi ku nkongo 54. Mais aller dans une église Kadi kuya mu ekelezi ya kampanda Daku, inda ku mu ekelezi ya kampanda et observer le comportement de cette église. Tangila nsombelu wa ekelezi yawo. Puis, Pashishe en observant un peu les pasteurs, mukutangila kutapa disu kakese kudi mpasata généralement, mukabushima vous constaterez que l'église agit comme les pasteurs. Ne wikala mua kujandula bua ne ekelezi udi wenza malu mudi mpasata wenda wenza. Mais malheureusement, quand même entend chimone mene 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 mene. Kadi diakabi didi dia ne bantu meme nujoja mumona bua ne kanuena bamfuana to. Oui. C'est la vérité. Eh, si mbulelele. Regardez dans la stature de l'homme parfait. Tangila tshitangu tshia muntu muakana tshishiki. Vous, vous pensez que moi je suis exceptionnel. Je suis un humain avec les mêmes sentiments, les mêmes passions que vous. Non. C'est la parole qui m'a forgé. Des fois j'entends, je vois, mais je m'aligne derrière la parole. Nuenu nudi nuela meji ne meme Nzambi munteka ku luseke tshilumbu ntshienu nuenu to ndi bianyi muntu wa mashi ne mayi ndi bianyi ngenza bilema kadi misangu mikuabu nya bianyi nluangana mvita bua kudilonga panyima pa Diyi dia Nzambi. Je vois, Ndi mmona, j'entends, ngumvua, mais je m'aligne derrière la parole. Kadi nya ndilonga panyima pa Diyi dia Nzambi. Hein? Parce que William Branham, il dit ici, Bualu William Branham udi wamba apa ne, en principe, mu kuamba kuimpe, les brebis devraient se comporter comme leur pasteur. Ne mikoku idi ne tshia kuenza malu mudi mpastu wobu wenza. Kadi nuenu, hein? Des fois vous posez des actes, ntangile ngambo bua ne me, momu anyi ki momu. Misangu mikuabu nuenza malu ntangile meme nkeme ne kadi bana bafuana tatu kayi. Parfois j'ai honte de vous. Misangu mikuabu binudi nuenza abi ngumvua meme bundu. Amen. Amen. Écoutez. Teleji. Parfois, Misangu mikuabu je me demande si ce ne sont pas les esprits les uns des autres que nous recevons. Ndi ndiebesha bua ne abi abi ne kabiena nyuma itudi tuakidila umue kudi bakuabu ne bakuabu anyi. Au lieu du Saint-Esprit, Pamutu pa tuetu kuakidila nyuma muimpa. Aller quelque part où le pasteur est très extremiste Yayi muaba kampanda mudi mpasita ukolesha malu. Et tout excité. Ne muntu muikale mubinduluka diba dionso. Vous constaterez que l'assemblée est pareille. Nunku nenuikale mua kujandula bua ne disangisha didi anu mu mushindu au. Je pourrais vous amener dans une église Ndi mua kuya nenu mu ekeleziya où kampanda. j'ai vu le pasteur se tenir là, Undi mumona mpasita wimana kuaka. Secouer la tête d'avant et en arrière, Ubukula mutu ufila kumpala upingaja panyima. Observer l'assemblée. Nunku tangilaku munkatshi ka Ils font bisamba. la même chose. Benza tshintu tshia muomumue. Prenez un pasteur qui gobe généralement tout. Angata mpasita udi umina yeye bionso. C'est la même chose avec l'église. Ki mudibi kabidi ne ekeleziya. On voit une vidéo. Alors, Nunku si j'avais à choisir une église, biobi binlomba bua ne nsungula ekeleziya, je choisirais une église véritablement biblique. Nengikala mua kusungula ekeleziya udi musombela mu Diyi dia Nzambi mu Bibiliya. Une église fondamentaliste du plein évangile. Ekeleziya udi muitabuja mikenji yonso mu kabujima wa lumu luimpe. Si j'avais à choisir une, Meme mua kusungula ku umue ou envoyer ma famille. Anyi ntuma mu diku dianyi bane baye kutendelela. Amen. Amen. C'est dans cette église-là que j'enverrai ma famille. Mu ekeleziya wa buena ke ungikala mua kutuma diku dianyi. Alléluia. Et vous savez, Nudi bamanye. Vous, ce matin ici, Nuenu mu dinda emu. pour ceux qui sont réguliers, Anyi ba tshibidilu. vous avez choisi Jésus-Christ Tabernacle Nuakusungula Yesu Kristo ntempelo. Comme votre église. Bu ekeleziya wenu. Un endroit où vous venez vous nourrir de la parole. Muaba unudi nulua nusomba nudia tshiakudia tshia nyuma diyi dia Nzambi. Pas à cause de la sonorisation qu'il y a. Ki anu bua biombelu bidi bikalangana mu to. Donc vous n'avez pas choisi cette église à cause de la sonorisation. Buena kuamba ne kanuena basungula ekeleziya ewu anu bua biombelu to. Pas à cause du confort des chaises comme vous êtes assis là. Kanuena basungula ekeleziya ewu bualu mudi nkuasa munudi basombamu. Pas à cause de la beauté du temple. Kanuena basungula ekeleziya ewu bualu muimpe mulengeja biakane. Mais je crois que Kadi ndi muitabuja ne. C'est en raison de la qualité de l'esprit qui y règne. Nudi basungula ekeleziya bua ngikadilu wa nyuma udi ukokesha. En raison de la parole qui y est apportée. Nudi basungula ekeleziya bua diyi dia Nzambi didibu bayishamu. Sans faire de compromis. Kakuyi mua kudiatakaja ku diyi dia Nzambi ku makasa. Et pourtant, sur la commune, Paku mu tshimenga emu. Nous avons autant d'églises du message. Tudi ne ekeleziya ya bungi ya ku mukenji. Je vous disais il y a quelques jours Mvua nanu kukadi matuku mamane kupita ne. Que le premier ordonné, c'est Dieu lui-même. Nzambi yeye nkayende ke muena bulongama. Et William Branham, son serviteur, Ne William Branham muena mudimu wende. Dans le souci de garder l'unité, Mu dijinga edi dia kuikala kulama bobumue. Dans le souci de garder la cohésion, Mu dijinga edi dia kuikala mu dipetangana. Dans une église locale. Munda mua ekeleziya wa pa kaba. Alléluia. J'ai médité sur cela. Mvua ngenda nganyina pa etshi. Il dit Udi wamba ne. Que les diacres, Ne balami. Les administrateurs, Balumbuluishi ba mpetu ya ekelezi. Les trésoriers, Mulami wa tshibutshilu. Les directeurs de musique, Mulombodi wa misambu. Les enseignants de l'école de dimanche Balongeshi ba kalasa ka dia lumingu. Doivent être, Badi ne tshia kuikala. Doivent demeurer dans la doctrine de leur église. Badi ne tshia kuitabuja tshidi ekeleziya muitabuje. We udi ujule tshianza udi présente bua se ndi musue kuangata ku mudimu mu église muemu kadi ditabuja diebe dituleje bua se we uka mu millénium tuetu katuena bitabuja bua tuka mu millénium to. Hein? Le millénium vient après. Bukelenge bua bidimu tshinunu bulualua pashishe. Kadi we uka mutumpika fo we bukuleje bua ne tuka mu millénium, alors tu ne peux pas accepter une fonction ici Nunku diba adi parce que tu vas créer des désordres ici. Kuena ukumbana kushala mulami mulumbuluishi wa mpetu ya ekelezia mulombodi wa misambu bualu neutwala mu tshimvundu munda mua ekelezia. Nous, nous attendons la venue du Seigneur Jésus-Christ. Apa nunku tudi bashala bindila dilua dibidi dia Mukelenge Yesu Kristo. C'est pourquoi nous nous préparons pour cela. Ke bualu kayi tudi tudilongolola bua muanda awu. Lorsque nous avons pris le repas du Seigneur Patuakuangata mesa a Mukelenge apa. Et le lavage des pieds ici, Tuoshangana mayi ku makasa. Qu'est-ce qu'on a dit là-bas? Bamba tshinyi? Faites ceci en mémoire de moi Enzayi tshienzedi etshi bua kumvuluka. Jusqu'à ce que. Too ne. Amen. Kadi wewe utuambile bwana ukamumano. Il est déjà venu. Alors je crois que quand vous avez choisi Jésus-Christ Tabernacle, Nunku apu ndi muitabuja bua ne paudi musungule Yesu Kristo ntempelo. Vous avez d'abord regardé à la parole qui est apportée ici. Udi muanji kutangila kujoja diyi dia Nzambi didibu bayisha muaba eu. Ne regardez pas à mes erreurs, vous allez en avoir des valises et des valises d'erreurs. Kuyi kutangila ku bilema bianyi meme mpasto bualu neusuika mifuku ne mifuku ne mifuku ya bilema. Ne regardez pas aux erreurs des ministres ou des administrateurs ou n'importe qui, parce que vous aurez des valises et des valises. Kuyi mua kutangila bilema bia bambi ne balami ne bakuabu bualu neusuika mifuku ne mifuku. Amen. Il dit, Udi wamba quand ne. Vous acceptez un office, Paudi witabuja bua kushala mulombodi wa ekelezia. Donc, mudimu, Mudimu kampanda. Dans une église locale, Mu ekelezia wa pa kaba. Vous devez demeurer dans la doctrine de leur église. Udi ne tshia kuitabuja ekelezia muitabuja. Amen. Dans question-réponse du 12 janvier 1961, Mu nkonko ne mandamuna bayisha matuku 12 ngondo wa tshiongo tshidimu tshia tshinunu nkama tshitema 31. Question 131. Tudi ku lukonko lua 131. Tudi tubala lukonko alu. Est-il des règles qu'un diacre ou un administrateur demeure dans la doctrine de son église? Bidi bikala mu bulongama bua mulami wa ekelezi mulumbuluishi wa mpetu ya ekelezi bua kuitabuja tshidi ekelezi muitabuja anyi? Branham dit oui, Branham wandamuna wamba ne eyowa. C'est vrai. Bulelela. Est-il légal Bidi bikala mu bulongame de leur part ku luseke lua bubobu d'ajouter ou de retrancher quelque chose aux enseignements à cause de leur propre opinion ou révélation? Babanishile bua kusakidilako anyi kumbushila ku tshintu kampanda ku malongesha adi alongeshibua mu ekelezi wa pakaba bilondeshila ngumvuidi wabu ne mamanya abu anyi? Non, monsieur. To, muena muabu. Un diacre Mulami wa ekelezi ou un administrateur anyi mulubulushi wa mpetu ya ekelezi doit être en parfaite harmonie avec la doctrine de son église. Bikengele ikala mu bulongame ne mu ditabusha dia ekeleziya. Il devrait s'en tenir absolument à l'interprétation des Écritures de leur église. Bikengela imanyina ku diumvuija dia mifundu dia ekelezi wabu. Car Bualu autrement, ils combattent la chose même. Bio bikai nanku to udi ulwanganisha ekeleziya udi ukwatshila mudimu wawu. Ils se feront du mal, voyez-vous. Nunku ne nikala mua kutwala lutatu nudi numvuanyi. En d'autres termes, Mukwamba kukuabu c'est comme si, bienza malu si kudi je disais que j'aime ma famille meme mua kuamba ne ndi munanga diku dianyi et que j'essayais de lui donner du poison, voyez-vous. Ne nteta kabidi bua kupesha ba mu diku dianyi mulungu bua kufuabu. Il dit: c'est la même chose. Udi wamba ne tshidi amu tshintu tshia momomo. Vous ne devez pas faire cela. Kanuena mua kuenza tshito. Amen. Amen. Je pense que les diacres, les administrateurs, n'importe quel office, nous disons ville. Ngela menji ne balami Si vous, balubulushi vous ba mpetu ya pensez que ekelezi vous avez un autre enseignement dans votre tête, inutile alors de postuler. Wewe mwela menji bwane udi ne dimanya ne dilongesha dikuabu dishilangana ne dia ekelezi kabene bimpa bwane ufile kakanda ke bato anyi mpala we bato. Frère Branham va plus loin. Mwene tubarana muyaya kule. Il dit, Udi wamba ne même les ministres d'une église locale, nanshimena bambi ba ekelezi wa pakabu 488, 4, 502. Tudi kunkongo Toujours la bambi même question. Anu tudi konkulu mwalo 440 60. Un administrateur Mulubulushi wa mpetu wa ekelezi ou un diacre, anyi mulami wa ekelezi en exerçant sa fonction, mukukwata kwa mudimu wende ou quiconque exerce une fonction dans une église, anyi muntu kana yonso udi ne mudimu wa kukwata mu ekeleziya représente un certain corps ecclésiastique. Udi ulenja mpala wa ekeleziya awu. Voyez-vous, Nudi numvua? Il représente une église. Udi ulenja mpala wa ekeleziya awu. Quand vous venez ici, Pa udi ulwa vous représentez Jésus-Christ Tabernacle. Udi ulenja Yesu Kristo ntempelo ku bantu. Mwezi chilema, ne bebe jubase. Frère, sœur, utusambile penyi. Hein? Ne utusambile pe. Mu ekeleziya kai? Alors, si vous avez commis des bavures, par exemple, Wewe mwenza bilema kampanda tshilenjilu on dit qu'il prie où? Au Jésus-Christ Tabernacle. Ne bela mu lukonko ne utu usambila penyi? Mu Yesu Kristo ntempelo. Parfois, ceux qui connaissent Jésus-Christ Tabernacle, Misami kwa badi bamanye Yesu Kristo ntempelo ils vont se demander: non, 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 non. Jésus-Christ kabatuni chile la chachito. Que Dieu ou diakula mushindu kai. Ne badiela nkonko bamba ne to bua mu ekeleziya pasteur atupatidi bamumanya yeye katu utwala bitu bya mushindu kadi Donc, byakwenzeka faites munyi. Attention. Nunku nwadimuka nwene. Vous pouvez être l'objet de l'opprobre pour cette église ici à cause de votre conduite. Udi mua kutwala bundu kwa ekeleziya eku anu bua lwendu lwebe lubi. Parce que vous représentez un certain corps ecclésiastique. Bua udi ulenja mpala wa ekeleziya kampanda. William Branham dit, Lambana mudi wamba ne c'est la raison pour laquelle je suis sorti de l'église baptiste. Ke kabingila kavukenza bua ne mupatuka mu ekeleziya bwa babatiste. Branham n'était pas diacre là-bas. Branham kavumula Il mimwe mwa n'était pas muto administrateur. kavumulubulizwa mpeto Mais il ekeleziya était ministre là-bas. kadi uvua mwambi wa lumu lwimpe mu ekeleziya. Il dit, Udi wamba c'est la ne raison pour laquelle je suis sorti de l'église baptiste. kichakenza bua ningikale mua kupatuka mu ekeleziya bwa batiste. Vous voyez, Nudi numvua? Pour la toute première fois, Bua musangu wo kumpala j'y étais resté un petit temps. Nakanji kushala mu matuku makesi. Ils m'ont demandé d'ordonner des femmes prédicateurs. Kibobu kungambila bane Branham jidila kubakaji bayi bambi ba lumu lwimpe aba. Bien, je ne pouvais absolument pas rester là. Nunku pamvu mumvua tshintu atshi vu mua kusomba mu ekeleziya awu to J'ai dit, meme kwamba je ne ne peux pas le faire. tshieni mua kutshenze to. Et le pasteur me dit rudement. Ki mpasita wa ekelezi ungamba pampala. Rudement, on t'en dit. Untandishi. Qu'est-ce que c'est? Udi wamba ne tshinga ne Branham. Vous êtes un ancien, non? Wewe usi udi mukulu wa ekelezi. J'ai dit, meme kwamba ne Docteur Davis, Dr Davis, avec tout le respect que je dois à la foi baptiste, ne kane mukonsu kandi naku kuditabusha ba baptiste, ainsi qu'à tout ce à quoi j'ai été ordonné, ne kubyonsu bingakadi mushitibwe bumwambi, je ne savais pas qu'ordonner des femmes se trouvait dans la doctrine de l'église baptiste. Tshivu mumanya bwane kushidila kwa bakaji bambi tshivu tshikalanga ne mudisha dia ekelezi yeu to. C'était une chose qui en était exclue. Tshivua ntshintu tshivuka tshitshisanganya muto. Il a dit, wamba ine, c'est la doctrine de cette église. Wamba ne to adikidisha dia ntaku dia ekelezi yeu. J'ai dit, meme kwamba ne, monsieur, mwanetu, puis-je être excusé pour ce soir? Dilolo edi ndi mua kuanji kukulomba kulusoma tshia kulwa muto. Ou bien voudriez-vous répondre à certaines de mes questions, voyez-vous? Ani udi ujinga bwane wikale mua kuandamana kunkonka ne mikuabu udi umvuanyi? Il dit, donc Quoi? Le docteur Davis, Ki Dr Davis kwamba ne, je répondrai à vos questions, dit-il, si votre devoir, donc c'est votre devoir d'être là. Nunku ningikale mua kuandamana kunkonku yeba anu wewe mukumba chini meme nkwambile bua kuenzachi. J'ai dit, meme kwamba ne, c'est mon devoir, monsieur. Eh mwena mwabu mudimu wanyi bulelele. C'est vrai. Bulelele. Je suis censé savoir à l'avance tout ce que cette église fait. Ne kumpala kwa meme kubyanzi bikengele nganji kumanya bwane tshidi mwita buja nchini tshidi wenza nchini. Amen. Amen. Vous pouvez quitter Louise ici. Udi mua kumbuka mu Luize. Quitter Jésus-Christ Tabernacle. Kumbuka mu Yesu Kristo temple. Vous allez peut-être à Kolwezi. Sawa mikwabu uye ku Vous allez à Kolwezi. Lubumbashi. Uye ku Lubumbashi. Vous allez à Kananga. Uye ku Kananga. Vous allez à Tshikapa. Uye ku Tshikapa. Vous allez à Kinshasa. Uye ku Kinshasa mpwila mama mwaba kana wonso. En tant que nouvelle venue, bumuntu mupya mupya utshilwala, vous pouvez entrer dans une église. Udi mua kubwela mu ekelezi kampanga. Tu pourras demander ce qu'il y a une église du message ici. Sawa mikwabu niwebesha bwane mwabe padiko ekelezi wa mukenji anyi. Tu peux y entrer. Udi mua kubwela. Amen. Amen. Mais avant kadi kumpala kwa de byonso, choisir cette église kumpala kwa kusungula ekelezi yawo comme ton église, buwe ekelezi webe, comme membre effectif de cette église-là, bwa wewe kuvuijibwa chidimba cha ekelezi yawo, Branham nous a conseillé Branham mutubele de wamba prier d'abord udi wanji et kusambila de savoir ne kumanya qu'est-ce ne que cette église soutient. Ekelezi ya mwita buja chini udi Quelle est la uisha chini. doctrine de cette église-là? Ekelezi ya udi ne disha kai dia ntaku. Kekuya mchana ni bwalu mbambe na église wa message to non. Amen. Amen. Parce qu'aujourd'hui, il y a des choses qui se passent dans ce message que nous ne pensions pas que ça devrait arriver. Bwalu lele kudi myanda idenze kumukenji ituvuka tuito itutele kumenji bwana bidi muokwenzeke to. Hein? Il y a des drôles de choses qui se passent dans ce message ici. Kudi malu adi akemesha mabi adenzeka kumukenjeko. Le prophète continue, il dit ceci. Uprofeta udi utunu Et kujiwamba il dit, udi wamba en ne effet, bwalu ebu certainement. Mene mene. Il dit, udi wamba ne, je peux répondre à cela. Ndi muwakwandamula kunkonku yebe. Il dit, voyez-vous, udi wamba ne udi umvua, ce qu'il en était, dit-il. Tshiakadi tshikalangana ku mwakambei. Paul dit, Paul udi wamba ne, toutes les femmes bakaji bonso s'asseyaient dans les coins, bavua basomba mu ditumba, faisant du bruit comme elles le font souvent. Ne benda benza mutoyi mu mushindu tubwanu benza misangu yonso. Hein? Kimbi allait le to. Le prédicateur est ici en train de prêcher. Kujinto imi kwa bukunyi makwa kwa. Yendi bia yishi. Kimbi allait le to. Il dit, udi wamba ne, ne leur permettez pas de faire cela, voyez-vous. Kaba babanishila bane bikala mua kwenza tshito nudi numvuanyi. Maintenant, Branham réplique maintenant, il dit nde ceci. Branham mpinde udi ulwa lukonku wamba ne, Alors, expliquez-moi de Timothée, là où Paul l'a dit aussi, là où même, où les mêmes écrivains, les mêmes apôtres a dit, je ne permets pas à la femme d'enseigner, ni de prendre une quelconque autorité, voyez-vous, d'être soumise. Ngumvuija kumpinde mufundo mu Timote mwibidi mudi mupostolo mwamba bwane tshene ng'anyishila bwane mukaji ikale mua kuimana kumpala mu ekelezi bua kuyisha kuikala ne bukokeshi kampanda munda mua ekelezi to ikala musomba ne akokele. Car Adam fit créer le premier et Ève ensuite. Bwalu bakafuka Adama kumpala ne kufuka Et Eva ce n'est pashishe. pas Adam qui fut séduit, Kadi ki Adamu wakadi musesushibue. Mais c'est la femme qui fut séduite. Kadi mukaji wakadi basesushibue. Elle est séduite. Wakadi musesushibue. Eh bien, Ebimpe. Je ne dis pas qu'elle cherche à faire quelque chose de faux, Ne tshiena ngamba ne badi bajinga kwenza tshintu kampanda tshia tshibi. Mais elle est réellement séduite en faisant cela. Kadi mu bulelele udi musesushibue mu kwenza kua atshi. Elle ne devrait pas enseigner. Kavua mua kulongesha kumpala to. Il dit, Udi wamba mwambi udi wamba ne et c'est votre opinion personnelle. Ne atshi se mmuenenu webe wa nkayebe. Branham réplique, Branham udi wamba ne c'est l'opinion des Écritures selon ma façon de voir cela. To awu mmuenenu wa mufundu bilondeshela ngumvuidi wanyi meme. C'est ce que la Bible dit. Ke tshidi Bible imuamba. Davis dit, Davis kuamba ne jeune homme, nsongalume on pourrait vous retirer votre licence pour cela. Nunku bua biudi wakula abi tudi mua kunyenga kakanda kadi kakuanyishila bua ne wikala muambi mu ekeleziya emu. J'ai dit, Meme kuamba ne je leur épargnerai cette nuit-là. Je la remettrai simplement, docteur Davis. Dokita lekela kusamisha mutu ndi anu nkupesha kakanda kebe awu bua ne ngikala talala. J'ai dit, Meme kuamba ce n'est ne pas pour manquer d'égard envers vous. Tshiena ngamba nanku bua ne ndi mupangakane mu kudi to. Et de toute façon, Mishindu il ne yonso pouvait pas faire cela. kavua mua kuenza atshi to. Il laissa passer cela. Ke yeye kushiya Il atshi. le laissa passer comme cela. Ubashiye nanku awu. Alors il me dit qu'il aurait un débat ouvert avec moi là-dessus. Ke yeye kungambila bua ne tuikala mua kusomba nebe tuikala mua kuakula pa tshiena bualu etshi. Amen. Amen. Un débat ouvert là-dessus. Tuenda tuakula tulejangana mifundu pa tshiena bualu Et etshi. j'ai dit, Meme kuamba ne très bien, eyo bimpe n'importe quoi. Dibakana dionso. Mais il ne le fit pas. Kadi kakatshienza to. Alléluia. Amen. Il dit encore, Udi wamba kabidi ne parce que nous parlons de l'ordre ici. Bualu tudi tuakula bua bulongame bua ekeleziya. Nous disons que notre Dieu est un Dieu d'ordre. Tudi tuamba ne Nzambi wetu udi Nzambi wa bulongame. Il veut voir son corps, son église évoluer en ordre. Mmusue kumona mubidi wende ekeleziya wenda utanta mu bulongame. Dans l'ordre de 58, Tudi mu bulongame bayisha mu tshidimu tshia 54. Prêché le 6 octobre 1958, Bayisha matuku 6 mu ngondo wa 10 mu tshidimu tshia 1956. Au paragraphe 41, il ajoute, il continue. Tudi ku nkongo biambilu wa 41 udi usakidila wamba ne Ne vous enflez pas d'orgueil au point où vous en connaissez plus à propos de cela que votre pasteur ou l'église où vous adorez. Kuyi kupeta lutambishi bualu ukadi ne dimanya misangu mikuabu ditamba mpasita wenu anyi ekeleziya wenu udi utantshila. Si vous en arrivez à ce point-là, Wewe mufikila mu tshifidi atshi alors je vous conseillerais à chacun de vous de se trouver un autre endroit pour adorer. Nunku ndi mbela muntu yonso wa kunudi udi mua kupeta menji a mushindu ane patukanu mu ekeleziya yaku muaba udi mua kuya kuenza bidi wenzabi. Parce que je demande au pasteur Bualu ndi ndomba kudi mpasata de ne jamais permettre quelque chose en dehors de l'ordre de la Bible. Ne kena mua kuanyishila mu ekeleziya wa pakaba tshintu tshikuabu tshishilangane ne bulongame bua mu Bibliya nansha. De la manière dont nous l'avons appris ici à l'église. Mu mushindu utudi twetu bayila anyi balonga bulongame emu bulongame bebu mu ekeleziya. Quel était le souci de William Branham? William Branham dijinga kayi divuaye nadi? C'est de voir les choses évoluer normalement. Divua ndia ne bua kumona mianda yende yenzeka mu bulongame ne mu mushindu muakane munda mua Nous ekeleziya. avions vu les jours passés. Matuku mashala tuakuyila Quand bua ne vous avez deux têtes, vous avez deux avis, vous avez deux opinions. Panudi ne bantu babidi balombodi mu ekeleziya nudi ne mitu ibidi mishilangana mmuenenu ibidi mishilangana. Écoutez-moi bien maintenant. Telejayi bimpe mpindieu. Il peut arriver Bidi mua kufikila bua ne que qui que ce soit reçoive une révélation juste des Écritures. Ne muntu kampanda akidila dibulula dia mifundu kampanda. Il peut être un ministre, Udi mua kuikala muntu wa il peut muambi être un diacre, udi mua kuikala mulami wa il ekeleziya peut être même un laïc. udi mua kuikala muena kuitabuja. À propos d'une certaine écriture, Pa tshilumbu tshia mifundu kampanda il reçoit une juste révélation. Wakidila dibulula dilelela dia Un bon mifundu entendement des Écritures. Upeta ngumvuidi mujalame wa mifundu. Qu'est-ce qu'il doit faire maintenant? Mpindieu yeya udi ne tshia kuenza tshinyi? Il peut aller en parler au pasteur. Udi ne tshia kuya uyi ulenja mpasata. Si ce dernier Pikala bua ne mpasata Ne l'a pas encore compris comme lui, Yeye bende kena mwanji kufikila kupeta ngumvuidi wa bwena udi nende. Qu'il prie simplement pour son pasteur. Nunku yeye muntu awanyi mwambi au asambidila anu mpasita wende. Et laisser Dieu s'occuper de lui Ne kushila Nzambi tshialu bwana ikala bienda mwa kumubuluila. Jusqu'à ce qu'il reçoive aussi cette révélation. Tona pekala bienda pasita mwa kupeta dibulula dia Au mifundu. lieu de créer des polémiques. Pamutu pakulela tshimvundu munda mwa ekelezi. C'est ce qui était arrivé dans nos églises. Ki tshiakadi tshienzeka ma ekelezi yetu. Les tonnerres sont révélés. O mikungulu mitandula. On essaye de faire avaler cela à d'autres par force. Ne tutete kuminyisha bantu bakuabu mu bintu abi kumakanda. Il est déjà venu. O Yesu Kristu kadi mana On kulua. essaye de faire avaler cela. Tete kuminyisha bantu tshintu atshi kumakanda. Mais cela a créé des polémiques maintenant. Bia kutwala mpinde tshimvundu Cela a munkatshi créé ketu. Même la haine. Kutwala tonu lukinu munkatshi Cela a ketu. Créé même des divisions entre les membres, les frères Christ en Christ. Ne bijimba munda mwa ekelezi kutapulukabi. Amen. Amen. Mais ils ont oublié Kadi bakupa moyine. Que Branham dit, Branham udi wamba ne. Même la révélation est souveraine. Nanshi dibulu dia mifundu dio dinka yadi sindidi kadile. Dieu peut révéler quelque chose à un frère avant moi, le pasteur. Nzambi udi mua kubulila mwanitu wabaluma kampanda mu tshibasa mufundu kumpala kwani meme mpasata. La sœur peut recevoir une révélation avant même les ministres. Mwanitu wabakaji udi mua kupeta dibulu dia mufundu kampanda kumpala kwa bambi. Parce qu'il dit la révélation même est souveraine. Bwalu udi wamba ne dibulu dia mifundu dio dinka yadi ndidi kadile. Les Écritures disent, Mifundu idi yamba ceci ne ne dépend pas de ta connaissance. Ebi kabiene biladile kudimanya dieba to. Amen. Amen. Il ajoute, il dit, Udi usakidile wamba ne. Ceci ne dépend ni de celui qui veut, ni de celui qui court, mais c'est Dieu qui fait grâce. Kabiene biladile kudi udi muswe anyi kudi udi unyema lubilu kadi Nzambi yenka yende kudi wenzelengana ngasi. Amen. Amen. Vous pouvez vous retrouver deux ou trois, quelque chose comme cela. Comme d'habitude, c'est ce que font les enfants de Dieu. Nous disons, Discuter sur une écriture. Nudi mua kusangila bidani basatu mu tshilenjilu mutu bantu ba Nzambi benza mu tshibidilu nuakula bua mufundu kampanda. Si vous ne vous accordez pas, Nenu kanuyi bapetangana mumvuidi mufundu awu. Laissez la chose tranquille. Lekelayi bwalu abuna. Priez les uns pour les autres. Sambidilangana bomu ne bakuabu. Mais ne vous séparez pas pour cela. Kanuyi kujilangana kutandangana kutapulukangana bua tshito. Ne soyez pas rancuniers pour cela. Kanuyi kukinangana bua tshito. Parce que cette révélation, c'est Dieu qui la donne. Bwalu dibulu ledi Nzambi kutuwa dipesha bantu. Qui est ce Melchisedec? Tudi mudisha Melkisedeke umwinanganya. Prêché le 21 février 1965. Bayisha matuku 21 ngondo wa lwishi mu tshidimu tshia 1955. Ok. Paragraphe 51. Tudi kunkongo wa byambilu wa 51. Bon, j'ai la traduction de la voix de Dieu. Tudi ne nkudimuinu wa La Voix de Dieu. Vous vous souvenez, comme nous avons lu dans l'Écriture, Nudi nuvuluka mushindu tuvu babala mu mifundu. Cela ne dépend ni de celui qui veut, ni de celui qui court, mais de Dieu. Ne atshika tshiene tshiladile kudi udi musu anyi kudi udi unyema kadi Nzambi kudi wenzelangana ngasi. Afin que sa prédestination demeure vraie. Bwani didianjila disungula diende dia diambedi dikala dilelela. Il a pu choisir Wakadianjila kusungula. Avant n'importe quel temps. Kumpala kwa bikonduka na bionso. Dieu est souverain dans son choix. Le saviez-vous? Nzambi mudikadile mudisungula diende bamanya nankwa wanyi. Dieu est souverain. Nzambi mudikadile. Qui était là-bas pour lui indiquer une meilleure façon de faire le monde? Ngani wakadinenda kwaka bwa kumulenza mushindu mwimpe ne mwakana wa kufuka ibulo bebu. Qui oserait lui dire qu'il dirige mal son affaire? Ngani udi mua kuteta kumutu munu mwambile bwane udi ulombola bantu bibi wewe. Même la parole elle-même est souveraine. Nanshi diyi dia Nzambi nkayadi ndidikadile. Branham ajoute, Branham musakidile même wamba. La révélation est souveraine. Nanshi dibulule nkayadi ndidikadile. Il révèle à qui il veut. Udi utandwile kudi udi muswe. La révélation elle-même est souveraine en Dieu. Ne dibulula diodi nkayadi ndidikadila mu Nzambi. Voilà pourquoi les gens cognent sur ces choses, Monayi bwa tshini bantu mbasuminina pa tshintu etshi. Bondissent sur ces choses, Ne bakokangana pa etshi. Frappent sur les choses, Bakuma bikola pa etshi. Ne sachant pas ce qu'ils font. Kabamanya tshidi benza ntshinganyi. Dieu est souverain dans ses œuvres. Nzambi mudikadile mu malu adi wenza. Amen. Amen. Nenku we mumane kumanya tshintu tshia mushindu awawu bilumbu mbyashi. Bwa tshini makokangana. Katuena ne raison wa tuetu kukokangana to. Vous vous souvenez, il y a quelques années, Vulukayi kukadi bidi bimane kupita. Cela a divisé les frères. Cela a amené même les frères à chercher à s'empoisonner. On a cherché des bandits pour tuer les uns et les autres à cause seulement de la révélation. Anu bua dibululedi kutapulula bana ba Nzambi kukinangana nabu pabuipi ne kuelelangana milungu pabuipi ne kukebangana babanyi banibikana mua kushipa bakuabu. Mais Dieu merci parce qu'ils ont compris, ils se sont humiliés maintenant. Kadi Nzambi tuasakidile bualu bakafikila kulumvu ke bobu kudipuekesha. Amen. Amen. Alors comment Branham conclut-il maintenant? Mpindie Branham udi woyo mushindu kayi? Dans le grand réveil imminent de l'effusion du Saint-Esprit, Tudi mu dikatamuja dinene ditshilwalwa dia dipueka dia Nyuma Muimpe. Prêché le 18 février, le 18 juillet 1954, Bayisha matuku 14 ngondo wa 16 mu tshidimu tshia 1954. Paragraphe 6, Tudi ku nkongo byambili wenda mu isambombo. Partie B. Katupa kenda J'ai la kibidi. Traduction Shekinah. Tudi ne nkudimuinu wa Shekina. Branham dit ceci. Branham udi wamba ne. Nous dit nani? Chaque personne, Muntu kana yonso. Chaque dénomination, Ekelezi wa diumba kana jonso. Chaque personne dans sa propre église Muntu kana yonso mu ekelezi wenda sungasunga. Se met derrière son pasteur et son programme. Ikala panyima pa mpastu wende ne ndongo muyonsi di pasteur ufila munda mwa ekelezi. Pour soutenir cela Bua kukwatisha ku ndongo muyonso. Avec tout ce qu'elle a. Ne byonso bidi nabi. Noni bampesha amen nimvujisanga. Aba ne te kwamenele kwa kutola. Je voudrais revenir sur cela. Ndi ngambulula kabidi. Pourquoi nous parlons de ces choses? Bua tshinyi tudi tuakula bua bintu Parce que ebi? Dieu aime de l'ordre. Bualu Nzambi munanga bulongame. Hein? Même dans la famille, Dieu aime de l'ordre. Nansha mu diku Nzambi munanga muikale bulongame. Frère Benjamin venait de se marier ici. Muanetu Benjamin yeye utshisele. Hein? Mamwende wa Benjamin udi wambila mama eme bua se nsukuile bilamba makelela ndi ne luendu. C'est moi. Benjamin wambila mukashende nanku awu. Mamwende wa Benjamin udi upeta eme umwambile bua se angata lukasu Tuye ufile mumpata. mumpata kubukushala kamwaba kakese bua Tuye tutu. kujikishi. Ngambile natumikila nganyi natumikila diyi dia mbaye nanyi natumikila diyi dia mama mwenu. Voyez la confusion maintenant. Nokumona mpinde tshibweja kajesi. C'est qu'elle est dirigée par deux têtes maintenant. Mpinde eme bakaba mulombola kudi bantu babidi. Son mari donne l'ordre, Mbayende umutumina diyi. La maman aussi donne un autre ordre là-bas. Mamwende mwenu wamba ne to meme ndi mwamba ne. Maintenant, elle est là, elle ne sait quoi faire. Mpinde ushala bakokeku bakokeku udi wenza tshinyi? Si elle obéit à la voix de la maman, Benjamin va s'enflammer. C'est une femme insoumise. Yeye mutumikile tshidi mamu mwamba Benjamin ne to pasteur mukaji kena ndikokele to nkamwipate. Si elle obéit à ce que son mari a dit, eh, mukashika uji mwana nyimusele. Yeye mutumikile tshidi mbayenda mwamba ne ki chef wani mama ukubikile ba mudiku diabu ne to mwana ni ki mwanji kusela to tumukebela mukaji mukwabo. Et ce sont des difficultés que nous avons dans nos foyers ici, dans nos familles, parce qu'ils n'ont pas compris que quand vous êtes mariés, c'est vous qui êtes la tête. Kinta tuitu ditupeta mu meku pa buloba apa bualu mpindieu bantu kabena banji kumvua ne mukaji udi ne mulombodi umue mutu umue mbayende to. Il y a des difficultés dans nos foyers comme ça. Kudi ntatu ne malu makole mu meku etu anu bua mushindu Dans au. nos familles, que ça arrive. Mu meku etu bidi bienzeka. Mais William Branham Kadi William Branham ne veut pas que ces choses arrivent dans l'église du Dieu vivant. Kadi yeye kena musue bua ne bintu bia mushindu bikale mua kuenzeka mu ekelezi wa Nzambi udi ne muoyo. C'est pourquoi il dit, Ke bualu kayi udi wamba chaque personne, muntu kana yonso chaque personne dans sa propre église, muntu yonso mu ekelezi wenda sungasunga se met derrière son pasteur ikala panyima pa mpasite et wende son programme bua kulonda pour ndongo ya mpasite soutenir cela bua kukwashisha ku ndongo mayende avec tout ce qu'elle a. ne byonso bidi nabi. Et c'est pourquoi Ne ke bualu kayi je m'attelle à la tâche indi mudito mema ku mudimu autant que Dieu me le permettra. mu mushindu wikala Nzambi. Nzambi mua kunganyishila. Pour essayer de donner à chacun un aperçu, Ne bua kuteta kupesha muntu yonso tshidini tshia kuenza, autant que je cherche le faire, mu mushindu wundi mumane mua kubienza, de la venue imminente de notre Seigneur Jésus-Christ. Ku dilua dia tshimpi dia dia Mukelenge Et Yesu c'est Kristo. Pourquoi Ne ke bualu kayi j'ai choisi d'en parler cet après-midi. Ndi mutete bua kuakula tuakula tuetu mu dindemu. C'est un temps très décourageant pour l'incroyant, Tshidi tshikalanga tshikondo tshikole bua bena kuitabuja, mais un temps de grande joie pour les croyants. Kadi tshikala tshikondo tshinene tshia disanka bua bena kuitabuja. Pourquoi? Bua tshinyi? Car Bualu nous croyons que le temps de la rédemption est proche. Tudi bitabuja bua ne tshikondo tshia dipikudibua tshikadi pabuipi. Amen. Makenga onso akapa kujika. Oui. Jésus vient bientôt. Yesu lolo katataka. Les souffrances, Ntatu ça va cesser. Ne bijike. Toutes ces difficultés, ça va cesser. Makenga onso najike. Les maladies vont cesser. Masama najike. La famine va cesser. Nzala mwina neijika. Quand Jésus reviendra. Pikala Yesu mua kupingana. C'est ainsi que pour les croyants, lui, ça lui donne de la joie. Ke mu mushindu diwenza bwana bua mwene kuitabuja yeye udi ne disanka. Il sortira de la servitude de ce monde ici. Bualu mumanye bimpe ne niikale mua kupatuka mu bupika bua pa buloba apa. Amen. Amen. Ok. Eyo. Maintenant, Mpindieu, la question qui se pose, lukonko ludi bubele, comment arrive-t-on à choisir tel et tel pour occuper un office? Tudi tufikila mushindu kayi bua kusungula mulama wa ekelezia, mulubuluji wa mpetu ya ekelezia, mulombodi wa misambu anyi mulongeshi wa kalasa ka dia lumingu? L'ordination des diacres. Tudi mudisha dishidila dia balami. Prêché le 20 juillet 1958, Bayisha matuku 20 ngondo wa 61 tshidimu tshia 1591. J'ai la traduction Shekina. Tudi ne nkudimuinu wa Shekina. Ok. Paragraphe 5. Tudi ku nkongo byambilu wenda muitano. Nous lirons encore le paragraphe 9, 10. Netubala kabidi nkongo byambilu wa tshitema to ne wa 10. Branham dit ici, au Branham 5, udi wamba ne au paragraphe 5. ku nkongo byambilu wenda muitano. Et puis, Ne pashishe, pendant que cette réunion se déroulait, diba divua ntendela wenda upita, le pasteur associé m'a dit que nous ki mpasta tshindondi kungambila ne élire un nouveau conseil des diacres tudi ne tshia kusungula kapango kakuabu kapiakapia kabalami ba ekelezia, parce que ceux-ci étaient déjà arrivés au terme de leur mandat bualu bavu bikalangana mbamana kufika kundekelu kua mudimu wabu et qu'ils avaient démissionné ne bakavu bateka bingoma bia panshi et qu'il fallait élire quelques diacres de plus. Ne bivi bikengela mpinde kusungula balami bakuabu bapia bapia. Maintenant, Mpindieu, l'église. ekelezia. La procédure Njila wa kulonda est que le conseil wane kapango Kakala kwa- kakala peut désigner des diacres kikadi kafunkuna badi mua kubapingana anyi badi mua kubambuluisha. Pourquoi cela? Bua tshinyi nanku? Des hommes avec qui ils ont collaboré. Bantu badibu bayukilangana nabu. Comme ils visitent les foyers, Mudibu batantshila meku, comme ils visitent les frères, mudibu batantshila bana ba Nzambi, ils ont pu découvrir que parmi les frères, ke bobu kujingula bua munkatshi ka tshisamba ni bana ba Nzambi, tel et tel est capable d'accomplir un office dans l'église. Kampanda ne kansanga udi ukumbana kushala mulami wa ekelezia anyi mulubulushi wa mpetu ya ekelezia Et anyi qu'ils mulubulushi wa ont trouvé misambu. honorable et juste. Ke kubapeta bua ne bantu abavua bantu bakalolo ne bantu bakana. Ok. Eyo. Et nous sommes en train de grandir maintenant. Ne apa nunku tudi tukadi tuenda tukola. Et nous désirons mettre cette église en ordre. Ne tudi tujinga kuteka ekelezia mu bulongama. En tant que surveillant général de l'église, Bu mutangidi munene wa ekelezia ewu, je dois veiller à ce qu'elle soit gardée conformément aux Écritures. Ndi ne tshia kutebelela na ekelezia ikala mulombodibwa mu bulongama bumbukile mu mifundu ya Et Nzambi, tout reposant correctement sur la parole. Ne bionso bienda bienzeka bilondeshile diyi dia Nzambi. Et ainsi, les conseils, Nunku kapango kakala, les pasteurs mpasata et les surveillants ne mutangidi mulombodi ont donc approuvé le fait de sélectionner. dans le groupe de ces gens ici, Ke bobo mpindie kuanyisha bua ne bikala mua kusungulako mu musumbu wa bantu aba des hommes que nous pensons être des hommes honorables et justes. Ne bantu batudi twetu tumona bua ne badi bantu bakalolu ne mbakana. Nous ne pouvons que les présenter. Tshitudi natshi ntshia kubalenja kumpala kua. Ce n'est qu'alors qu'ils seront élus par l'Église par son propre vote. Ke diba dikala bu mua kusungidibua kudi ekelezia ku masungula adi ekelezia ulongolola. Amen. Amen. Et les nouveaux membres entrants Ne bantu badi babuele bapiabapia mu bumfumu anyi mu bulami sont proposés par le conseil au pasteur badi babafunkuna kudi kapangu kakala balenja mpasata qui les étudie en fonction des Écritures. Udi ni tshia kubalonga bilondeshela mifundu muntu ne muntu. Toujours la même prédication là. Anu mu diishi dia momo mwadi. Au paragraphe 6 et 8, ku nkongo bya mbilu muisambu mune wa mwanda mukulu l'office des diacres, dit William Branham, ne mudimu wa bulami mudi William Branham wamba est un très grand office. Udi mudimu munene munda mwa ekelezia. C'est un grand honneur aux yeux du Seigneur que d'être diacre dans l'église. Kuikala mulami munda mwa ekelezia lumu lunene ku meso a mukelenge. Et ainsi, l'autre soir à la réunion, nunku dilolu dikuabu mu ntendelele Déjà bien Pampindio, on m'a parlé d'un certain homme. Ke bobu kungambila bua muntu kampanda. Et lors de la rencontre avec le pasteur, donc avec Neville, nunku patudi bapetangana ne mpasite Neville Tshindondi cet homme a attesté que ces hommes étaient des hommes honorables et justes. Ke muntu akujadika ne bantu bakadi bafunku nabu bavua bantu bakalolu ne bantu bakana. Maintenant, parmi les frères qu'ils avaient présentés, Pindie munkatshi ka bavubu balenji et on devrait d'abord les étudier d'après les Écritures. Bavua ne tshia kulonga nsombelu wa muntu ne muntu bilondeshila mifundu. L'un des hommes honorables de notre conseil d'administration, umu wa bantu bakulumu ba mukapanga buli bwe mpetyo ya ekelezia donc un administrateur, buli buli wa mpetyo ya ekelezia avait proposé un jeune homme ki yeye kufunkuna nsongalume kampanda qu'ils avaient trouvé. Wakadi yeye mumone. Mais celui-ci n'était pas tout à fait qualifié. Kadi patwa kulonga bwalu bwa nsongalume kavu mukumbana bwa kushala yi muli buli wa mpetyo ya ekelezia to. Non pas parce qu'il n'était pas le genre d'homme qu'il fallait, Ki mbwane bwalu kavua muntu vukumbana kwenza mudimu wawo mais kadi lorsque le pasteur et moi, padi mpasite ne meme nous nous sommes réunis, patwa kusangila j'ai demandé l'âge du jeune homme. Ki meme kwebisha bwane nsongalume mwini unu nwambe udi ne bidimu bumunyi. On m'a dit qu'il venait juste de dépasser la vingtaine. Ki bobu kungambila bwane uchikumbaja misangu miko 20 ya bidimu ani 20 ne pamutu. C'est un véritable homme, udi muntu mulalele honorable et juste. Muntu wakanemu ne muntu mwakana. Mais nous avons découvert kadi ki twetu kujandula pashishi ne qu'il était célibataire. Uvua mbalaka mwana bwene Pourtant, mupala. la Bible exige que le diacre soit un homme marié. Pa biblia yeye udi ulomba wambane mulami wa ekelezi ikala muntu musele mukaji umwe. Il doit être marié d'une seule femme. Bikengele ikala ne mukaji umwe. Donc, Wembalaka, candidature ke Bukungushi. Non recevable. Et puis, pashishi un frère a proposé un autre homme qui était un homme très honorable, ki mwanetu kufunkuna muntu kampanda wibenda muntu wakalolo ne muntu mwakana très qualifié pour le travail, muntu uvu ukumbana kukwata mudimu et munda qui serait mwekelezi un homme loyal. Muntu wa kutumikila mikenji. Mais après avoir examiné les cas, kadi patwa kulonga bwalu bwenda ni nsombelu wenda kakese kakese on a découvert que le frère venait juste d'entrer dans cette foi. Ki twetu kujandula bwane uchitabujilap matuku makese Et que sa femme n'y croyait pas. Ne yeye mukajandamene kavu mwitabuji ditabuji divoye mwitabuja to. Cela a disqualifié les frères. Anu mwaba twetu kumuteka kuluseka. Ke muntu mupya mpya uchitabuje kulelo to. Hein? Anyi we mukali ne mukashe bukai mwite bujiji ya Nzambi. Kwa tontu kusungula to. Ok? Et nous avons déjà vu que même parmi les anciens qui occupent les postes, Ne s'il y en a qui veulent continuer dans les super sens, nous avons déjà parlé de cela, ils peuvent seulement continuer. Tokumona bwane nanshi bakalabu yeye mumvua ne uchidi ni ng'aso mukelenge bwa kutunu kukwatila nzambi mudimu udi ni tchakutungunuka twakuchibala mu chimanyu chitambimanyu bikuabo. S'il trouve que Dieu est avec lui et que Dieu l'aide, yeye mumona bwane nzambi uchene nende ne juma mbuluishi. Donc bintu bia ne kadi anu bobu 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 bobu, non. Udi uteleja diyi dia Nzambi, diyi dia Nzambi didi tuambile tshinyi? S'il trouve que Dieu m'aide et que je peux continuer à servir le Seigneur, il n'y a pas de problème. Ki bintu nukadi nuyinunungana ne ka wauya kushala diacre international ani professionnel to mifundu di yamba ne yeye mumvua ne utshidi ne ngasa wa mukelenga udi ne tshia kuenzela Nzambi mudimu. Nous disions ici que, pour quelques minutes avant de terminer, parce que c'est beaucoup, kumpala l'office de diacre twakwamba mpini ne mudimu wa bulami bua est un ekelezi grand office. Udi mudimu munene. C'est un grand honneur aux yeux du Seigneur Lumu luene kuikala mulami wa ekelezi ku mesu a que mukelenge. D'être diacre dans une église. Kuikala dia mulami munda mua ekelezi. Hein. Ils sont les assistants spirituels du pasteur. Balami aba di bambuluishi mu nyuma ba mpasata. Parce que ce dernier ne peut pas seul tout faire. Bualu mpasata nkayenda kena ukumbana kukumbaja midimu yonso to. Nous avons lu ici, Twakubala dans Actes chapitre 6. Mienzo bia bapostolo chapitre misambo. On a dit, Bamba ne choisissez parmi ces gens sungulayi munkatshi ka bantu aba cet homme bantu mwanda mutekete rempli du Saint-Esprit. Buji bua tente ne nyuma mwimpa. C'est la première condition. Ki mushinga wa kumpala. Rempli du Saint-Esprit. Bikala buji bua tente ne nyuma mwimpa. Parce que celui qui a le Saint-Esprit, bualu eu udi ne nyuma mwimpa il a les amortisseurs spirituels. Udi mikalangana ne ressort ya nyuma. Momwe. Diacre udi mua kuyusangana tshilejilu sœur muikale mu condition kampanda umwambile bua ne to sœur lekele kuenza etshi juka enzene enzene kwe ale umbuka kwaka à l'église udi enza tshinyi? We kuyine didikanda, tu vas créer des problèmes. Vous trouverez des familles en difficulté, par exemple. Upete diku kwakani meku abidi mu lutatu kampanda. Uye bua kube réconcilier. Uye bua ne ubatwangaji. Hein? Mukaji wakula, mulume wakula, umvu bimpe ne udi mupile muaba eu mulume. Padibu balumbulula mulume wakula ujikija, mukaji wakula ujikija, mukulumbuluisha kwebe wo ujandula umvua ne to udi muenze tshilema mulume. Ça me rappelle une histoire, nous étions encore au Branham Tabernacle, il y avait un foyer qui était en difficulté. Peut-être que bwana tumba mshindo kube réconcilier. Tuleje mulume to mon frère, apuwe kijimuka mupile. Si c'est comme ça, Joseph Charles ne mukaje. Chena mwantu kabijito. Shala nende bualu akungamene meme kudi muenze tshilema anu kushala nende. Kunjijile mukaje. Alors bilumbu mpindieu. Donc ce n'est pas facile, hein? Numvua mpindi bwana kimbi pepela to. Regardez. Tangilai. Jéthro. Jéthro. D'abord dans Acte 6 ici. Tudi mbezi di chapitre de misambomo. Pourquoi on a choisi ces gens? Bua tshini bakasungula bantu aba? Parce que les apôtres ne pouvaient pas s'occuper et de la parole et de la distribution de la nourriture. Bualu bapostolo kabavu bakumbana e kubayisha diyi dia Nzambi e kubabanya biakudia to. Mais ils devraient seulement s'occuper seulement de la parole et les autres devraient accomplir d'autres fonctions. Kadi bavu ne tshia kushala anu ku mudimu wa kuyisha lumu luimpe ne bakuabu aba babanga kuenza midimu mikuabu. Hein? Prenez Exode 18. Tuyayi mu Tshimuanyi, chapitre 19. Exode 18. Tshimuanyi 19. Jéthro, Jéthro. Le beau-père de Moïse. Mukuwenda wa Moses. Alors qu'il lui avait rendu visite, Diba diakadi muye kumukumbula. Vit tout ce que Moïse accomplissait comme travail pour le peuple. Ki yeye kumona bionso biakadi Moses wenza bu mudimu wenzela tshisamba. Il lui dit, Kumwambila ne. Ape tutubal. Amen. Amen. Exode 18, 13, 26. Tudi kanunkende ka 13 32. Le lendemain, Ne padi bubucha. Moïse s'assit pour juger le peuple. Ki Moses kusomba bua kubankulumbulisha tshisamba. Et le peuple s'était devant lui depuis le matin jusqu'au soir. Ne tshisamba tshiakimana kumpala kwenda katshia kudinda too ne dilolo. Le beau-père de Moïse vit tout ce qu'il faisait pour le peuple. Ki mukuwenda wa Moses kumona mudimu wakadi Moses ukwata bua tshisamba. Il dit, Kwamba ine. Que fais-tu là avec ce peuple? Moses kwaka udi wenza chini ne tshisamba tshikumpala kwebe. Pourquoi sièges-tu seul? Bua chini udi ukosa nsambu ya tshisamba etshi nkayebe. Et tout le peuple se tient-il devant toi depuis le matin jusqu'au soir? Ne bua chini tshisamba etshimana kumpala kwebe katshia kudinda too ne dilolo. Moïse répondit à son beau-père, Ki Moses kwandamuna mukuwenda ne. C'est que le peuple vient à moi pour consulter Dieu. Tshudi mumuna tshitautu. Tshia ne tshisamba tshidi tshilua kundi mema bua kukonkesha Nzambi. Quand ils ont quelque affaire, Padibu ne mianda kabukabu munkatshi ils kabu, viennent à moi. Badi balua kundi meme. Je prononce entre eux Ke meme udi ukosa mpindieu nsambu yabu. Et je fais connaître les ordonnances de Dieu et ses lois. Ke meme kubalenja mikenji ya Nzambi. Muvua mpindieu. Le beau-père de Moïse lui dit, Ke muku wende wa Mozese kumuambila ne, ce que tu fais n'est pas bien. Tshiudi wenza Mozese katshiena tshimpe to. Tu t'épuiseras toi-même Newikala mua kutshioka bualu udi nkayebe. Et tu épuiseras ce peuple qui est avec toi. Ne tshisamba etshi udi utshiokesha bualu badi kumpala kuebe. Car la chose est au-dessus de tes forces. Bualu bujitu buudi umona ebu mbukupite makanda. Et tu ne pourras pas y suffire seul. Nkayeba kuakukumbana to. Maintenant, écoute ma voix. Mpindieu telejaku diyi dianyi Mozese. Je vais te donner un conseil. Ndi nkupesha mubelu. Et que Dieu soit avec toi. Ne Nzambi ikala nebe. Sois l'interprète du peuple auprès de Dieu. Wewe ikala usambuluija malu a tshisamba kudi Nzambi. Et porte les affaires devant Dieu. Ne wambula ntatu yabu inayi kudi Nzambi. Enseigne-leur les ordonnances Wikala mua kubalongesha mikenji ya Nzambi. Et les lois. Ne mikenji ya. Fais-leur connaître les chemins qu'ils doivent suivre Wikala mua kubalenja njila udibu ne tshia kulonda. Et ce qu'ils doivent faire. Ne tshidibu ne tshia kuenza. Enseigne-leur les ordonnances et les lois Balongeshe mikenji ya Nzambi. Et fais-leur connaître les chemins qu'ils doivent suivre Ne ubalenja njila udibu ne tshia et kulonda. Ce qu'ils doivent faire. Ne tshidibu ne tshia kuenza. Écoutez maintenant. Telejayi. Choisis parmi tous les peuples des hommes capables, Sungula ku munkatshi ka tshisamba etshi bantu badi bakumbane. Craignant Dieu, Badi batshina Nzambi. Des hommes intègres, Bantu ba lulamatu. Ennemis de la cupidité. Bantu badi bakina lukuka lua makuta. Établis-les sur eux comme chef de 1000, chef de 100, chef de 50 et chef de 10. Wikala mua kubateka eu ulombola bantu tshinunu eu ulombola bantu lukama eu ulombola bantu 50. Qu'ils jugent le peuple en tout temps. Ne bikala mua kulumbuluisha tshisamba ku malu adibu benza mu diba dionso. Qu'ils portent devant toi toutes les affaires importantes Nunku bikala balua kumpala kuebe ne malu adi abakolela. Et qu'ils prononcent eux-mêmes sur les petites causes. Kadi tumalu tupepele bantu abu bikala bajikiji. Moïse, Moses, allège ta charge wikala mua kupepesha ku bujitu ebu. Et qu'il la porte avec toi. Ne bikala mua kubutwala popamue nebe. Amen. Amen. Si tu fais cela Wewe mwenza nanku et que Dieu te donne des ordres, ne Nzambi ukupesha mikenji ya tu kukumbaja pourras y suffire. ne ukumbana Et diba. tout ce peuple parviendra heureusement à la destination. Ne tshisamba etshi ne tshikala mua kufikila dakutu diakalenga ku ndekelu wa lwendo. Moïse écouta la voix de son beau-père Ke Moses kuteleja diyi dia muku wende. Et fit tout ce qu'il avait dit. Ne kuenza tshionso tshiakadi bamuambile bua kuenza. Hein? Katshia mu dinda too ne dilolo wenda ukosa anu bilumbu eu ulua ne bualu buende eu ulua ne bualu buende. Moïse utali bua ne tshingamba kuandamuna ntshinganyi? Ntshinyi? Mukuende ulu wamba bua se udi udifuisha tshianana mudimu eu ke mudimu mukese to mudimu mukole. Amen. Amen. C'est ce que je vous disais la fois passée. Ke tshimvua nuambila musangu mushale. Même apporter la parole de Dieu ici, ce n'est pas facile. Nansha kuyisha kua diyi dia Nzambi muaba eu ki mbualu bupepele to. Vous pouvez peut-être rester toute la journée, vous n'avez encore rien eu, Dieu ne t'a encore rien donné à apporter au peuple. Udi mua kusomba dituku dijima kuyi umvua kukantu kakuluila mu menji anyi mu muoyi Nzambi kamanji kukupesha ku mufundu kampanda tshidi mua kuambila tshisamba. Tu pries Dieu pour qu'il puisse te donner quelque chose qui peut aider le peuple. Usambila Nzambi ne akupeshe ku tshintu tshiudi mua kuambila tshisamba. Même ce travail de diacre, administrateur ou autre chose, Nansha mudimu wa balami balubuji ba mpetu ya ekelezia ne bakuabu bonso aba. Ce n'est pas facile. Ki mbipepele to. C'est difficile. Mudimu mukole. Mais avec l'aide de Dieu, Ne diambuluisha dia avec Nzambi vos prières, ne masambila c'est pourquoi nous y parvenons. ke bualu kayi tudi tufikilaku. Amen. Amen. Les diacres, Balami les assistants, bambuluishi mu nyuma assister, aider. Kuambuluisha. Ils aident les pasteurs spirituellement. Badi bambuluisha mpasta mu nyuma. Il peut visiter des foyers. Badi mua kukumbula meku a Il bana ba peut Nzambi. Visiter des frères. Badi mua kukumbula bana ba Nzambi. Lorsqu'ils ils trouvent des différends entre les frères ou dans une famille, Padibu basangila basangana tumalu kampanda mu meku anyi pankatshi ka bana ba Nzambi, ils règlent cela, c'est ok, c'est badi tout. Bajikije malu awu nkujika mbikumbana ke mudibi. Parce qu'ils ont rétabli la paix dans ce foyer. Bwalu bakwakajulula ditalala mu diku adi. Ils ont rétabli l'union entre les frères qui ne se parlaient pas. Bakupingaja malanda pankatshi bavua bajilangane. Amen. Amen. Ils doivent être aptes à enseigner. Badi ne tshia kuikala bantu badi bakumbana bua kulongesha. Ils peuvent conduire des réunions de prière. Badi ne tshia kulombola nsangilu ya milombo. Ils doivent maintenir l'ordre dans l'église. Badi ne tshia kuimanyina pa bulongama bua ekelezi. Lisons quelque chose Tubalayi ku tshintu kampanda. Dans l'arrangement des opérations des offices. Tudi mu dilongola dia mishindu ya midimu idi ikuatshibua munda mua ekelezi. Écoutez ce que William Branham dit. Umvua tshidi Branham wamba. L'office des diacres, Mudimu wa balami, ainsi élu selon la parole de Dieu basungula bilondeshile diyi dia Nzambi et la manière de Branham Tabernacle, mu mushindu wa Branham ntempelo, ce que nous essayons de copier aussi, tutu betu kichi tutentula mpindieu, et d'agir comme un office d'assistance spirituelle au pasteur. Ntshia kwenza mudi mudimu udi ukuatshisha wambuluisha mu nyuma mpasata. Ils doivent assister le pasteur dans toutes leurs activités spirituelles. Badi ne tshia kuambuluisha mpasita mu mianda yonso ya nyuma. Ils ont libre expression Badi bikala badikadile kumpala kua mpasita bua kuakula malu adibu en nawu, présentant au pasteur tout programme bua kulenja mpasita ndongoma yonso idi mikalanganaku ou bienfait qui bénirait le bien-être spirituel et général de l'Église. Ani bwalu kampanda bwikala mua kubenesha tshisamba munda mua ekelezi Ils mu nyuma. Doivent être capables d'enseigner Bikala bantu badi bakumbana bua kulongesha et prêts à assister le pasteur ne pabwipi ne kuambuluisha mpasata en chaque devoir s'ils sont appelés à le faire ainsi. Ku mudimu kana wonso owu mikala mubikila bwikala mua kuukumbaja. Ils seront huissiers en tout service. Ne bikala misheshi dituku dionso dia ntendelelu. Ils seront la police de l'Église Ne bikala misheshi ya ekelezia en gardant l'ordre civil et la conduite. Mu kulama bulongama bua bantu munda mu ekelezia ne mushindu wa kuditwala munda mu ekelezia. Ils requerront des offrandes locales et travailleront avec les pasteurs dans les programmes spirituels et les matières des saints. Ne bikala mua kusangisha milambu ya bwacha-bwacha ne bikala mua kukwata mudimu mu nyuma pabwipi ne mpasata. Ils n'ont pas le droit d'agir sur un programme ou une promotion Kabena babanishila bua kwenza ku bwalu kampanda sans l'accord du pasteur kakuyijanyisha dia mpasata to ou des administrateurs anyi balubulishi ba mpetu ya ekelezi si le programme qu'ils considèrent implique les fonds de l'Église. Bo bamona bwane bwalu budi bajinga kwenza budi bukengela difuete dintshia kupeta ku munda mwa ekelezi. Ils seront responsables devant Dieu Bobu ne bikala bambula bushitu kumpala kwa ekelezi pour leur conduite bua lwendu lwabu ludi et la bunanu manière de servir selon la parole de Dieu. Ne mu mushindu dibu bakwata mudimu bilondeshile diyi dia Nzambi. Ils n'auront pas de réunion entre eux-mêmes sans la présence du pasteur. Kabena bua kubuisha tshipangu tshia bumpanga ya bupastere kayikuto. On va aller avec ça davantage. Nunku ne tuikale mua kuyachi ne yachi bya bungi. Amen. Ok. Je voudrais dire un mot avant d'arrêter. Ndi musu kuakula ku diyi dimue kumpala kua kuimanyika. Les diacres, Balami, nous avons vu qu'ils seront affrontés à beaucoup de difficultés. Twakumona bua ne bikala mua kukumbanangana ne ntatu ya bungi. Beaucoup de problèmes auxquels il faut trouver des solutions. Ne bikala mua kupeta malu a bungi ajakena bua ne bikala mua kupeta mandamuna. Il y aura des demandes d'argent, des demandes de nourriture, des demandes de vêtements, toutes ces choses-là. Ne kuikala aba balomba mfranga aba balomba bilamba aba balomba byakudia tudi ne nzala bintu bionso abi. Une question qui touche directement au domaine financier. Pinde lukonko di lulenga buludu ludi tshilumbu tshia mfranga. Jésus-Christ Tabernacle, écoutez-moi bien maintenant. Yesu Kristo ntempelo nteleja ibimpa mpindieu. Regardez le nombre que nous sommes ici. Tangila ibunyi butu dia Ange yesu. Tangilai. Tangilai Bouim Boutidje Bouim. Les diacres, vos estimations, chaque dimanche, on peut arriver à quel nombre? Balami panudi nutshinkidila dia lumingu dionso tutu tufika mu bunyi kayi? 350. Bunyi munye? 350 personnes. 350. 350 ya bantu. Hein? Si Pikala. Chaque frère, Frère yonso, chaque sœur, sœur yonso, mu dia lumingu tshianana. Quand tu viens ici à l'église, paudi ulua pa mu ekelezi, wangata 1000 francs seulement. 1000 tshia mfranga tshianana. Beaucoup déposé mu kasakaka. Quand on va récolter, 1000 francs, c'est le minimum, hein. 1000 tshia mfranga c'est ki Ke mikese aïe, ki aïe. Mikese. Tu peux donner 2000, 3000, 4000, 10 000 comme tu veux. Mais tu as 1000 francs. Twanga C'est chile que pa chaque chinunu. Dimanche, Tshiane dia lumingu dionso, on compterait 350 000 francs. Moi, Béo. Tudi mua kupeta 335 mu ekelezia, 350. Donc, à la fin de chaque culte, comme aujourd'hui, on compterait 350 000. Ku ndekelu kua ntendelu yonso mu dia lumingu mudi lelu, tudi ne tshia kubala 350 bia mfranga. Papa Charles, Tatu Charles, chaque dimanche, dia lumingu dionso, Yomi kale ya bunyi, bunyi, bunyi. Combien? Yomi kale 35 ya 000. bunyi, 35, 32 000 sur 350 qui viennent écouter la personnes. Parole. Badi bateleja diyi dia Nzambi. Nous vous disons, vous pensez que Dieu sera content avec ça? Bela minji kwa Nzambi na sanka. 350. Kadi padi babala offrande 30. Twambe ne 30 personnes bajibika bafuta. 330, 320 kembe shina shimoto. Jésus-Christ tabernacle. Yesu Kristo ntempelo. Si aujourd'hui nous avons la sonorisation, nous Pikalele. Avons toutes ces choses ici, c'est seulement le petit comité. Ne nduka babweli mulule ne bene comité badiku. Je disais un jour, on va supprimer et le comité de soutien et le comité des hommes d'affaires. Tu as yamune offrande. Pikala tudi ne nzembu, tudi ne biombelu, sembwa tusumbwe tutukese tubidi twa bantu bakese badisuika ba homme d'affaires, Si le comité de soutien. Si dimanche nous avons 30, 30, 35 000, kadi muji bidi muji naine muji Ditano. tano, yagun Combien? Yagun mbumu. Combien? 15 000, 12 000, 13 000, tonne 8 000. Nous nous vous disons, hein? Chaque jour qu'il y a culte, Dituku dionso vous didi connaissez combien kuntendelelu, de litres? Chaque jour qu'il y a culte, tunusumba litre ya kasoloni bumunyi. Dibidi litre ibidi, dinayi litre ibidi, ditanu litre ibidi, dia lumingu 3 ani 4. Kadi kunu dia kwaku nele mejina ah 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 mu église mu jin franga be nyo ya inu jibumvu, hein? Papa Shadrach, 350 mu dia lumingu, 35 000. 35, 32 000. 35 000, 35 000. Quand on compte ici, Padi babala, on voit 50 francs, tumona ma 50 francs, 100 francs, 100 francs, 200 francs, 200, 500 francs, 500 francs, 200 francs. 200, Chibote chimuchisalo chimushingai. 200. Chibote chimu 250. Hein. Frère, sœur, wangata chibote chimune ngako ikupesha Nzambi. Nzambi 200. Chibote Webu chimu. Kaji kasumbuka katumbela c'est combien encore? Francs. 100 francs. Kabuki katumbele. Eh, wangata sizo uko sikabu katumbela Ten. kakulo na kubwase ngako ikupesha Nzambi. Dieu ne nous bénit pas. Dieu ne nous bénit Nzambi pas. kenu tubeneshe, Pasteur, pastere, Zambie, sambile, Zambie, mutu twe, beneshe, twe. mene, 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 mene. Vous allez voir, vous allez voir. Ne umona pasteur wetu, ne Sois umona. fidèle dans les petites choses. Ikala muntu wa lulamatu bwa kukumbaja tumalu tukese ne tupepele. Tumalu tukesi tupepele. Revenez sur ma prédication, les plans de Dieu pour votre argent. Pinga naipadisha dianyi dinaka dina bwane dongo mu wa Nzambi udi nenda pa mfranga Donc yetu. vous comprenez que si financièrement cette église survit, c'est à cause des comités seulement. Nudi mpinde numvo bwane pikala ekelezie udi ne moyo myanda ya mfranga anu bwa tusumbwe tutubichi. Papa Willy, Papa Charles, Nzambi anu bene shibi abungi. Nzambi anu bene shibi abungi. Ces deux administrateurs ici. Balubuliji Regardez bampatu comment ils travaillent. babidia tangela mudi benza mudimu. Bangata makuta makesa wao. Baya ntuni yepenyi. Kubukama. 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 Pour essayer de fructifier cet argent. Bwa kuvudisha mfranga ye. Hein? Oui. Je disais à Neville, Neville Anganyuvungambi, Nuenu badi na Android, tutu tulamba kuti bumui par jour. Ku dituku bua mega majiga. Giga, tuambilangana bulelela. Bulelela. On va terminer maintenant. Tukatujikisha tuyeyani bulelela, giga ne mega combien par jour? Ka. 500. Donc 500 mune allo allo bishika kushika. To. Lelu eu tshidi benze tshietshi ne ngwewe eu. Nous sommes vus maintenant dans le monde entier. Mbatumona buloba bujima On en commence direct. à nous envoyer des félicitations, on nous fait des remarques. Ebi ebi. Mintu numona tabernacle de Mbujimayi, Zoé Tabernacle, l'église des élus. Baka batumone bietu ailleurs. Et puis les images sont claires. Nzambi anubisha. Bimfuanyi bimueneka bimpe. Mais il faut l'argent. Bionso ebi se bikengela mfranga yikalaku. Hein? Nos bien-aimés qui viennent d'ailleurs là, ils passent à Jésus-Christ Tabernacle. Le pasteur, lui, est bien. Pasta yeye se udi bimpe, badi ne mfranga ya bungi be. 30 000. 30 000. 30 000. Katika kui comité, tumwa kwenza chini. Tshinyi? Changeons. Tushintulukayi. Tushintulukayi. À partir d'aujourd'hui, prenez une décision. Pandi mu masambila, tshiena mua kuya ne moins de 1000 francs to. Bualu itu tutula la semaine mipite bungi. Mais si dimanche seulement, chacun prenait cette conscience-là, ulua mu ne 1000 francs tshianana, mu bungi butu ebu ebu, on compterait 200 000 francs par semaine. Kadi tuetu bangata mbingu inayi, c'est que on a déjà 800 000 francs. Un jour, je suis allé au Fidèle Tabernacle. Dikuabu dituku meme kuya mu lulamatu ntempelu. Je suis allé voir le pasteur. Meme kuya kumona mpasata. Bon, on s'est vu, on a causé un peu. Tuakamonangana, tuetu kuanji kuyukila kakese. Il m'a dit, pasteur, viens, je vais te faire voir comment on travaille à l'intérieur. Meme kumuambila ne, pasteur, yeye kungambila ne, pasteur, luaku nkuleje mushindu udi benza mudimu munda mua ntempelu. Je suis entré là-bas. Nakubuela. J'ai vu qu'on avait déjà cimenté toute l'église. Meme kumona bana bakavua bela nshimentu munda mua ekelezia mujima. J'ai dit, en tout cas, Nzambi anubeneshe bia bungi. Meme ne to, que Dieu vous bénisse beaucoup. Et j'ai vu qu'on était en train de remplacer bobo bela rideau mikale multicolore et tout benengwe. Meme kumona bana bakavua bumbushe ma rideau avua ne mekala mekala, bakavua bumbushe bua kuela mikuabu. Et par curiosité, nga kumbe bwana, ah, lui ne franc ya bui mon Fidèle Tabernacle. Nunku meme kumona lukonko bua ne nunku muntu eu mukadi ne mfranga ya bungi mu ekelezia emue. L'administrateur est à côté. Mulubuluji wa mpetu ya ekelezia uvua ku luseke. Il m'a surpris. Ki yeye kunkuata tshimpitshimpi. Il m'a dit, Pasteur Joseph. Kungambila ne, Pasteur Joseph. En tout cas, Nzambi mutubeneshe bikole, bana ba Nzambi bakumvua mpindie ne bujitu bua eklezia bujitu buetu tuetu. Mu juridiction, okuntelele juridiction quelque part ici. Chemine nkanga juridiction kaito. Hein? Diacre, tshimwe tshidi beshwe bua juridiction. Oui. Itaba tshintu atshi. No kupangila bua ma juridiction. Beshwe. Ah. Juridiction umwa tshanana. Dans une semaine, baku produire 900 000 francs congolais. 900 000 francs congolais. Bua lumingu lumwa tshanana. Juridiction ne nkanga ni je ne sais pas. Moi, j'ai baissé la tête. Meme kuinika mutu mpindieu. Beno nwambe ne kabeni mu vérité bwabu. Regardez les exploits qu'ils font. Monayi malu manene adibu benze. Badi kabayi ne bulelela abu. C'est ainsi qu'en sortant maintenant, bundu bukukwata. Ke mu mushindu wa ne bakupatuka mpindieu umvua bundu. Église bunene ne nkwewewu. Hein? Dimanche, comme lelo. Mu mudi lelo. 35 000 ke ya bungi. Ya bungi. Sur 350 30 personnes qui viennent personnes. écouter la parole. Badi balue kuteleja di dia Nzambi. Comment Dieu peut-il nous bénir avec ça? Mushindu kayi udi Nzambi mua kutubenesha ne nsombelu wa mushindu eu? Et vous dites que vous avez le Saint-Esprit? Ne nuambe ne udi ne nyuma muimpa? Hein? Hein? Pindie même mwebe shine bende Saint-Esprit mbang kakwene munu na shumu jusho kugoluto. Non, tushintulukai. Oui. Je voudrais Ndi musu. peut-être à partir de maintenant Bituadijilele. les dimanches qui viendront. Dia lumingu ndiko bikala mua kulua. Hein? En tout cas, en partant de chez toi, Zambia kuma kango mwewe bwaneto. Nuka vumwambule chibota, shi chibota chachi. Nuka vumwambule kasumbu katumbele, shia. Shia. Nuka vumwambule kabenyi kam, benyi dishi. C'est toujours ça. Hein? Nuka vumwambule kabenyi, Shia. image. Prenez au moins 1000 francs. Et tu 1000 tshia mfranga. Mais les enfants, Kadi bana, je suivais les rapports de l'école de dimanche du tabernacle de Mbujimayi. Mvua nlonda milubu ya kalasa ka dia lumingu ka ku ntempelo Branham wa ku Mbujimayi. C'est baledi bu mutu betu baledi. Ah oui. Moi moi. Baledi mama Mado. Kumwene jitu betu bafila rapport ya école de dimanche. Franc itu makale bu mu. Ya kalasa ka dia lumingu ku Daniel. Pa chifoko kwa. 300 000, 250 000. 300, 200 000. 250 000. Par juridiction. 250 par juridiction. Juridiction vous Tshitema. Angati 250 fois 9. Kelu mingulu mwalo alusi. To bana betu. Katweni tuenzela Nzambi mudimu to. Katweni tuenzela Nzambi mudimu to. Hein? Ebi bionso ebi nebishale. Franc yonso ayi neyishale. Hein? Vous comprenez maintenant pourquoi Dieu dit, vous êtes des trompeurs, vous me volez dans les dîmes et les offrandes. Ah, sinon vous dites, Nudi numvua mpindieu bua tshinyi Nzambi udi wamba ne, nudi bena dishima, nudi bibi, nudi nungiba mu milambu ne bia dikumi. Nuenu ne, Ah, Prenez une ngakumvua. Décision maintenant. Vous êtes intelligent. Angata dipangadika Prenez une mpindieu. Décision à partir d'aujourd'hui. Chaque dimanche, même chaque jour qu'il y a culte ici, que Dieu ne moins de 500 francs. Faites un effort, le mikese 1000 1000 francs. Chaque dimanche, Dia lumingu dionso. Que ce soit les frères, la sœur, n'importe qui. Nansha muanetu wa balume anyi muanetu wa bakaji, muntu kana yonso. Hein, Thérèse? Nlombe bua ne lelu mu dia lumingu mpesha mfranga. Je prends 1000 francs, je te donne. Bua ulu kulambula muaba eu. Nkupeshe bua wewe kulu kulambula. Amen. Amen. Et vous verrez que ça va changer. Nuenu muena mpindi bua ne nebishintuluke. Nous l'avons dit ainsi. Tuakutshiamba nunku. Bakuabu badi mua kuela meji ne, ah, badi ne mfranga ya bungi. Et parfois c'est honteux lorsque pandi ngumvua diacre wamba bua se badi mua kutupesha ku makuta bua vase umvua. Bua maison Balombe de dons. publiquement bua kasumbu ka ba vase aka il faut kuenza mendicité. Faut kulomba. Mais si l'argent était là, quand tu recourir dans le comité, tu t'emblèmes à l'administration, voilà, débloquer un certain montant, Allez. pêche à Benin. Ce serait fini. Pour la construction, Bua lui, 4000 par semaine. Binunu Kujiba binayi. jibibaka, papa, kumwende jitu c'est combien? Baka vutu je mbumu. Ku Daniel. Quand on dit, deux, ou t'as un dollar alors que c'est Tetu tshidi mu 1000 francs ne mu 200. Wewe wakula 11 000 dollars. Ok. Donc comprenez que nos diacres, Vous voyez, ils vont rencontrer des difficultés. Balami betu nebikala mua kututakena ne ntatu ya bungi. Il y a des foyers qui passent des journées blanches sans manger. Kudi meku adi ayoba ne nzala kabayi ne bia kudia. Bakuabu badi ne biombe tshianana, balala. Bakuabu kabayi nansha ne bilamba to. Badi balua kudi ba administrateur munyi kudi mfranga anyi kakuena mfranga. Peut-être bo bia bualu ki mbamanyi bua se mukese mudi tshinyi to, batu batubengele, batu batubengele. Mais il n'y a rien. Kamuena tshintu to. 35 000 francs chaque dimanche. Dia lumingu dionso. Inclinons nos têtes en nous mettant debout maintenant. Tuimanayi kulu ne tunyikayi mitu yetu. Tuimanayi kulu. On va nous entonner un cantique. Badi batutumina musambu. Avec les quelques peu de mots que nous avons écoutés. Ne meyi a makesa atuakuteleja. Recherchez d'abord le Saint-Esprit. Anji kebulula nyuma muimpa. Bu mudi Branham mutulongeshe bua se ma première préoccupation, c'est de voir mon église être née de nouveau. Mudi Branham wamba ne, Dijinga dianyi dia kumpala ne dinene dia meme kumona ekeleziya wanyi muledibua tshiakabidi. Quand vous avez le Saint-Esprit, Paukadi ne nyuma muimpa, c'est lui qui vous conduira en toutes choses. yeye ke wakulombola mu malu onso. C'est vrai. Bulelela. Parfois, nous avons des enfants qui étudient dans les institutions supérieures universitaires. Nous dépensons beaucoup, beaucoup de dollars pour que nos enfants étudient. Mais pour la cause de l'évangile, on est pauvre. Misangu mikuabu tudi ne bana ba étudiant batudi tutudila mituta ne mituta ya mfranga ne bikale mua kulonga tulasa, kadi bua bualu bua di dia Nzambi tudi balanda ne bapele. Si tu es en bonne santé aujourd'hui, c'est seulement la grâce de Dieu. Pikala udi ne mubidi tumatuma lelu eu, se ku ngasa wa Mais Mukelenge. pourquoi tu ne peux pas servir l'Éternel? Kadi bua tshinyi kuena mua kusadila ku wa tshiendelele? Dans ta prière maintenant, Mu disambila diebe mpindieu, que Dieu puisse t'aider, Nzambi amone mua que tu kukuambuluisha puisses soutenir cette œuvre. bua ne wikala mua kuashisha mudimu eu. Nous avons vu que tu es aussi utile dans cette église. Tokumona tokuyila bua ne wewe biebe udi ne mushinga wa bungi munda mu Et nous ekelezia. avons dit que pour cette nouvelle année ici, Ne tokuamba ne bua tshidimu etshi tshipia que Dieu tshipia, puisse nous aider à gravir encore un pas sur l'échelle vers Jésus. Ne Nzambi atuambule bua tutu kueleka bidi tshidi tshipia tshipa pa tshibandilo batangila kudi Yesu. On nous entonne un cantique. Batutumina musambu. Chacun, d'après ce qu'il a écouté, il va dire un mot à l'Éternel. Muntu yonso bilondeshele bya kutelejeyi nikala mua kuambila wa tshiendelela.